O le pese na mai le Nato Brother ma le pese matagofie na pei ona e faafofoga mai fai mai o le tofa mamao ina na e faafofoga mai o talitonu lea ua pei o lea ou te vaai atu a Usain pei o lea ua i luga o le ta o le Facebook le ta live lea manatua le ta live lea ua leva ona alu atu ua leva ona alu atu le ma live ma le susuga ia Usain alu atu lava i la faatoa tea laitiiti lava le lua ia lea la ua te vaai atu lea faatoa sau i luga o le Facebook live. Faatalofa atu ia Maina Vai na foi Esther Paugasua pe na foi Nina Kose lea ma faafetai lava mafuta mai. Ia, ala atu nei taimi le susuga ia Usain se faatalofa ifo i le tatou atunuu solo atu e kaufai atu le ka live lea e tau share atu i nai a tatou uo ma nai a tatou aiga ia faapea foi mai latou na o lo o fiafia lava a. Ia, malo faafetai foi, ia, fiafia foi le agaga, ia, ma le loto foi lenei, le aoauli foi o le Aso Faraile, ia, faatalofa atu ai foi i le mamalu o le tatou aofia, ia, na ua mafai ona mafuta mai luga o le Facebook, ia, aemaise foi, ia, faatalofa atu ai foi i tupu ma tamalii, aemaise foi o auauna paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga, faatalofa aloaia atu ai le ma polokalame nei, ma le uso, ia, Mr Gago, ia, o le alii pule foi lena o le tatou leitio, ia, e le, i so o se tasi lava faapena ona mafuta mai, ia, ma maua mai maua lenei itula, ia, e faatalofa atu ia te outou. Malo lava le folau, malo lava le lagi mama, malo foi le faamalolosi lenei aso. Uma le vaiaso, Aso Faraile, 22 o Iuni, o iko fefe, lo uma foi lenei masina, 2018. Ia, na, ia, faapena foi latou uma lava o maua mai i luga o le upega tafailagi, aemaise foi i luga o le YouTube channel, ia, aemaise foi ia o le website. Inga e vale se vaega e faatalofa atu ai foi i nai si tatou atunuu Samoa. Pe a faapea o na te maua mai ia faatalofa atu ai. Ia, ma so se vaega lava Ausetalia, Peretania, Amerika. Ioe. Ia, ma so se vaega lava o nei Aotearoa. Ia, faamalo lava ia te outou folau. Ia, faamalo foi i le soifua maua. Ia, o au nei o Hussein Leti. Ia, lea foi ua toe tapo atu le ma faatalofa. Ia, leaga o lea faatoa mafai ona tou maimoa mai, ia, ma maua mai foi maua i luga o le Facebook, ia, po o le api e tusitusi ai tou tala lelei ma tou tala leaga. Malo faafetai lava Hussein, ia mo le tatou faatalofa matagofie lena. Oka oka. Ia na pei ona faailoa atu e Hussein, o lea faatoa alu atu i luga o le tatou Facebook Live. Ia ua leva lava le matou tua atu le tatou nuu mai le lua ina ua uma ia le morning show foi a le tamaitai, ia po o TJ Babe, ia po o le tamaitai foi o Aefua na faatoa uma. Ia e toe momoli atu foi le faafetai. Ua malu ma faafetai atu ia Aefua. Tusa foi ma lana tautua mai le 10 i le taeao seia paia lava le itula e 2. Malo lava, ou te le iloa ia le susuga lea ia Hussein pe na mafuta mai Aefua. Ia o maua ma KP sa ma mafuta mai. Ah, ka ka feel te ata. Ngā whare auntie KP rātou ua aka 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 aka. E sao ai le tala a le isi alii lena fai i le pule. O feakai feakai e ke o koe misa ai le vaega. Ua kangi lea o le kenge alu ka'o le pule. Ua kangi ua e pe ula lau alii e le tama o Stein a. E o la lau alii e ka'o le pule. O aku lea lau kama lea fai le pule. E manatua lea laku laku lea fai le pule. Sa matou kali e kali e a. E leai ma se mea na tupu a lea ua ke ua ika ifo. Ae laku lau kama lea fai, we are laughing, laughing, laughing. We are laughing, laughing. We are talking, talking, talking. And we are laughing, laughing, laughing. And she's angry, angry, angry. Ia, ua le, o le mea lena na oo i ai le pule. Ua le ika le pule, ua ata i ai le pule. We were laughing, laughing. Ua tau, po o le faa-Samoa tonu ea na o le talie ea. We are laughing, laughing, laughing. Yeah. Ngai alu sao le faapalagi le faa-Samoa. Ia. Ua e ngai mea sili ngai fai mai ngai we are laughing, laughing, laughing. E ua e le isi fai mai ia we are We are lai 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 ia. Io. Sa le la kula kamane fai. Sa la sa ka me nga ia pepelo foi KP. Sa la kula kamane fai sa la tu tala noa. Ah sa la ku fai la tu tala mali. Ah kali ah tala mali ma kali usa la fa sa fa palangi lo kamane. We are talking talking talking. And we are laughing laughing laughing. Ai ke wai kai mai and she angry angry angry. Ku sa triple mo mea la ka mai le. Mo inga la la tulaga na sa i ai. O le fea sao la le vaega na sa sa le fifi. Aka lo le pule la to yo fea ku mai kai o le la o le pule o le jokes. O le jokes. La vese o le jokes ia le la si me la vese fo. Ah o tala fatu ia tula le pai le mafuta mai. Ma talo tula le pai le mafuta na Missouri. A vera fo ia Cecilia Antunga Mala, Poli AJ Taulafonga, Soia, Esther Paunga. Mai talofa lava lau susuga Hussein. Oh. Talofa lava. Leva leva le tufiva. Leva leva tele. Pena foi Elisa Bishop, malo lava. Ia mamai na vai, sui lo tatu Samoa TV Talasi ma Samoa Radio Talave i na i Samoa. O te mate o Nina Kose, o sui foi lo tatu Samoa TV Talasi ma Samoa Radio Talave na Kalasi Keke. Ia mai la to umna to esa ni ese Cecilia lo fa lo mai. Ia Hussein. Le sa le tatu Facebook Live. Ia o le mata noa me tau clamp. Ah, clamp. Clamp foi le vaega le clamp inga mo pao taavale. Ah, me se ala tou ia ia vaega ia le pai ia foi le le e le paka mao le me taavale me kau paka ai. E la ku paka i le me disable park. Ia po le paka foi le le o le le kusi ai le lima lima minutes low song. Ah. O le o le le matua faitio lava tagata i le vaega sia ona le manao mai latou le 200 tala. 200 tala. A le sa fautuaga ia latou ia paka lau taavale a le koe feika. Mana e tele tulaga lea e fai ma foi lele fafagu. E manaia le tulaga foi lea e fagufagu ai ia aemaise i tatou. Ia ua i le tagata foi lele e tatau ona e mataala i le mea lea ae e te le i paka. Ae le i paka lau taavale pe le i tu foi lau taavale i le mea lea e te manao e paka lau taavale. E tatau ona e malamalama i le tulaga la e te paka ai. Le uiga o lau faamatalaga foi lea e tatau ona e tilotilo e tatau ona read signs foi lele, o fea le vaega la e te vaai atu e o nga e paka ai disabled parking, e te iloa fea e tatou ia le mea e oo i ai. A o le tulaga lea aua o mea na e maua, mea na e liga clamp foi lea e le vaega kamupani lea, le vaega lea ia pau o taavale. Ia ua le foi faasa e latou, a lea ke lakou a oe ia e paka ai, pe ua ova foi lou taimi ke paka ai. Ia pe la foi ke paka sese le paka a le isi kamupani ngai a. Ua la fai mai a, e ia sign foi la fai mai, ai ke le i paka, e ia sign foi fai mai tow away. Tow away, e longa uiga. E maga'o a latou away lau taavale pe clamp foi ngā. Ia, kaunga, ia, pe faapea ngā ngā tele tupu. A o te au ia se fautuaga foi lele. Ia, e tatau ona e mataala i lena vaega, aua, aua e te fiu a ke kauāgau atu ai. O le mea lea o i le vaega lena, nga e faapea mai, pay mai le 200, 200 tala i le taimi a lea. Faatoa mafai lea ona tatala le clamp, le clamp ai le pau o le taavale. E ia te au ia, e se mea talafeagai le vaega. Aua e le feoai se isi ma se tagatupe foi lele. A o le vaega foi lele se fautuaga foi lele, e tatau ona e mataala lelei. E tatau ona e mataala le mea la e le i paka e le i tu lau taavale. E tatau ona e tilotilo i luma i sign na e tuu mai ai. Po o se sign a le au vaega ia mama'i, o se sign tow away signs. Ia pe ua i ai le vaega fai mai o le igoa o le kamupani, o le kamupani lava ma le latou. E tatau ona e vaavaai totoa. E tatau ona manino le vaega lea te oe, ae e te le i paka. Ia a faapea foi le 60 minute la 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 ua oe ke paka le zone, 60 minute zone. Ia ua ia nga taumafai lea ke fuafua mai le 60 minutes lea. Ai lo la na paka ia le 120 minutes. Ia o le tulaga lena, ia aua ona e sau foi e fai lua finauga ma le tagata faigaluega. Ia a leai foi se mea e mafai e le tagata faigaluega. Leaga foi o le tagata faigaluega, ona o lana pau lava lana vaega la e fai o le ala faigaluega. Ina ia maua sana tupe. Ia aua a fai atu foi la oe ia, la foi e finau mai le tagata la i lona right. A foi fai atu oe ia bla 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 bla. At the end of the day, you still paying your fine. You still get it. Foi ngā tulaga faapena. E aua foi e leaga o le mea la ua uma ona sau. La ua maioio lelei. Mai, see the sign there. Mai poga le mea mai mai, tilotilo le sign. E leai la se mea e mafai. O lona uiga, ae te le i paka, ae le i tu lelei lau taavale, e tatau ona e silasila totoa. Faitau lelei sign. Ia, ma vaega uma na. Ia. Sao lelei le susuga ia Hussein, ia pei o le tulaga lea o lo o vevesi ake le iloa i se atunuu o le lalolagi pe fai ai. ina i Australia ia ma Amerika a po o Samoa ia le isi mea faapea a. A pei o lea e fai ia matou i inei, ia o lea ua tele ina faitioina ai le vaega a le kamupani lea e faia. Ia ona o le tulaga la ia e kapa mai lava le 200 i le taimi lena. Ia vaai mai si loomatua ma si toeaina lea e saofai o le fia ave i le falemai. Ae a o le toatele foi o latou lea e faia Hussein le le faia galuega lea o Samoa. Samoa. Ia o Samoa, ia ua pei foi lele ua faamoemoe foi le alii a matua o le faifasiga tele o le kiga o le tamaloa. Ia o la foi e sao lelei o la e fai lana galuega. Ia ae o pau mea ke complain o le 200 lea manao ai e vaku le tima le mea e vaku la i le taimi lea. Ae tau na fai se latou sala e 200. Ia alu la ia le kogikogi 200 na. Ia mai ia po le a le mea lea manao mea e vaku le 200 i le taimi lena. Ae lelei se 200. E lelei e tagata foi le milionea. Ae le ia a le lesona taua le fai mai Usain. E leai ma se mea e vevesi ai tatou pe afai e te alu atu a faitau. This Apple Park, Soul, Stowaway. Ei, aua, ia, aua, aua, aua nei, mo tatou e mo ka tulaga foi lele faapea, ai, si paka atu i gale, ko e, ko pe whakau e le vave. Ioe. Ia ua tulaga na. Ah, ne ua e e e kau mau foi ai kai le ski. Ah, kau mawhai au sala mea short foi lele. Ia a e e le avi foa la ma le mea tau e whai rua whinga ua. Ia ma uma ai le aso ti ngā i alo mafaufau. Ah, i le ngā 200. Pe a koa le ongo masina o pei. Ai kusa o lo tupe ua tiai. Ah, o le tupe ua tiai. Ia ai leai ma se mea mawhai. Fatuanga ia le polokalame ia, a polokalame nei o a vaai lelei tagata agai lelei le mea na te paka ai. A vaai sign, read lelei le sign. Ioe. Ka tau ona e read le sign, vaai le sign, vaai fai le sign, vaai, fai fale lelei e e le faapea kilokilo mea. Ki a e ke koe pakarau ka mai kara le sign, sign sign. O ke kama ko au mai oi na. Ia nga e paka i liko ia ma ia tulaga na a ai lelei ioe. Ai tau lelei. Taua tele lesona na tatou o tatou te vaavaai leaga la i ai lava o le mea lea i ai au ta mea sa Niu Sila au kilani ia ia talanoa atu ai. O la i ai le tagata lea i le kamupani lea la le paka la taavale isi itu. O le taimi la e vaai atu ai ua e paka sese, o le taimi fai la ko faamau loa ma ana mea pao o le taavale. Ia a ia taumafai foi lele ia a tatou alu ese ma le tulaga lena o le paka o taavale i le mea ia maku foi la la foi sao latou. Ia a mai nei la au tisi e po. Ia le tele complain e KP i tele o taimi. Mai ia se kama o KP e oko la e lako la taavale ma lona aunty. Mai e mea ngai luma o latou e foi lele mo le au tisi e po a. E lako a ua paka kanaka e le paka ia. Au tisi e po. Ia mai mai se kama. E mai. Ia na o le lea sue se paka. Ia laki la o le mai o le gutu la e mai. A faapea la o se vae ia po se lima aua e tiga e savali. Ia na savali mea lea i o ma kumumu mai ana ia lea. Ia ua le mea ngai kaunga fa fa o KP foi ia le se kemi. A ia ua o lo ke vaai luma langa taavale. Ia e le o i ai se sanga sanga mea foi le paka i a o KP maua ia pepelo foi le se kemi. A e ke leaga o vaai ia KP e paka i mea. Ia tulaga nga e a faapea foi le kaunga e e kaungofie ia le mea lea. A paka lea pe faapea disable. Le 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 mea lea pe se le sikala ai oe pe only $50. E 50 fai lau lau card ngā. Kule luma lau taavale. Aua e fai lea KP. A aua le koe mai pepelo. Pe a fai ngai tisi e po moi. Ioe. O tulaga lena. Ua a faapea la ua KP o ke loa e mai a KP. O le uiga lau o luga lau kala e mafai ai so se tasi lava ona fai le card na. O se pe le tisi. O se pe le ma. Sa pe le mai. Ae se whakangā ua foi lele ua mea me falemai fai lau. Tulaga foi. E ki alu ia siaki o le fomai. Ia ae vaai sisi ke ua maua ai card faapena. E ma le isi mea, ke ia e latu foi ia, e ke aua e tisi e po moi ia. A ma tuka le ke fai foi le ua le te malosi. Ko se le ke fai foi le lunga lo fiamalie. Ia. Ia ai le iloa, e no, e nei e lima i kua i ka. Ia fiafia faatalofa atu ia latou le mafuta mai Cecilia Tuga Mala, ia pena foi Fei Mei Line, a pena foi Cecilia Senorita Rimoni, ia a le mafuta mai ina i Australia se vaega sia Ohana, Ohana Lavitiga, ova foi le ia a na fatai lava Ohana mafuta Tula le Pai, le mafuta mai na so ina ina i fefo ia. I ia ui fiafia mo koa ngalo kia ui le mea. Na ta auto nafi o Missouri, Missouri. Ia a Amerika. Amerika. A mai latou uma e mafuta mai faafetai lava mafuta mai ia le faamalo mai Ohana. A o sei ma KP ia pena foi ma sau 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 lalo a ma le tele latou lea i lua fui maono a Senorita Rimoni Esther Paunga le manuia faafetai tali ia le tali ia a Ia ma tamaitai ese foleni. Malo lava le tauatai DJ Hussein, Leti ma Mr Ngango. Ese foleni, faafetai lava ese foleni. Pena foi tamaitai ia Taia Peti Nuu. Talofa lava lau Afioga Fia Vailili, aemaise si uso o loo lua toalua. Nei aoauli faafetai lava Taia Peti. Lua Fuimaono, ia ma Ese, ia ma Julia le pai. Talofa lava, best lava lo Bay Radio Station. O le momoli atu matou alofaaga ia outou uma i Niu Sila. Taimi nei Missouri ua kakogo lava le 10 i le po. Ala ia malo. Faafetai lava Julia ma ta pese mo oe, ma si ou tina, ma si ou lua aiga, ma si tou aiga atoa i ina i Missouri. Rita, malo soifua, Esther Pago, soifua manuia faletua Cecilia, faafetai lava, ia ma susuga ia TL and RS Tavanale, mafuta mai Kanata, po Amerika foi, faafetai lava TL, Taia Peti, ia mai latou uma lava na ua latou na tausala and Tumema Tuitama, mena foi Sulami Sami, faafetai lava le mafuta mai, ia ma Toese le Nuese, ia ma vaega uma na i Poli Taulafoga. O lea na vili mai, ia faamalulu atu atunuu ua le faatasi mai le susuga ia Tasi Saofoi, faapena foi ma le susuga ia Petelo Lia. O Tasi Saofoi la matua maalili lava lona ao. Mena e keke, matua maalili le ao. Lea foi na faitau ai Hussein. A o le susuga lea ia Petelo Lia, o lea ou te vili atu ai fai mai, I can't talk. Lona uiga e le mea la e tupu i le fofoga, fofoga. Ou te le iloa la ia ma le pau lava le mea la e tupu i le fofoga, ia, a le o tausami. Ou te le iloa ia Hussein, e i ai nisi mea e ke iloa e le... Ia, ua tulaga lena a faapea mai e can't talk lona uiga masalo o la e tumu totonu o le ofisa. Ia. Pe o la e fai ni appointment. Ua tulaga faapena. E le mafai e talanoa mai o la e fai ni appointment. Ia, ia. Ia, se vagana ai la o la e fai se lunch. O la e tausami Petelo Lia. Ia, o ke loga o le taimi lena e vili ai o le dinner. O le taimi o le taimi ua pasi le lunch. Lona uiga e ai se mea o la e tupu. Pe la le uiga o lau tala masalo o la e tali ni malo, mo se foi talanoa mai leaga la e pisi mafo. Ia, po o la foi fai se isi mea. Fai se isi vaega foi lele i le aoauli. O tulaga lava nei, a le o tausami, pau na mea lea ou te iloa a le o tausami, ia po o la e a foi ia, po o le mea o la e a foi ia, po o la e i lalo o se mea foi la e lafi ai. La e lafi se mea po o lalo o se mea moega, masani na lafi ai tagata faapena, lafi i lalo moega. Ia la la e opisa mai, aemaise lava latou ia moe sese. Sa la ua alu atu, la ua alu atu tagata e ono sao lava le fale ma le potu, ia ma le tagata foi lea o ia e ono tonu lava le toalua lea. Tusa la ua moe sese. Ia, ae alu atu loa, ia la e la ua oso loa lea, ae o le kapoki la i ai. O lalo o se mea foi lele. Foi fai mai, lalo mesi fai mai, I can't talk. Can't talk. Lona uiga e le mea la e le mea la e tupu. Aua e ala e le ala mafai ona e tautala, ia, e pei o le tulaga lena. Lona uiga e le mea leaga i te i ua pao. E alu atu loa e pao. E o le mea e faalogo e pao e tatau ona aua ne i pisa. Te manao aua ne i iloa oe la ke totonu o se mea. La ke lafi. Lona uiga a le o lafi, ia o le tulaga na, tulaga tonu lava lena e i ai le susuga ia Petelo Lia. Masalo o la e aua ne i lagona mai e le next door le isi potu lea i autafa atu. Ia leaga foi le pao tele foi. Ia pa tulaga lena, ia a faapea o lena e le i e taumafaina se lunch a le uso ia Petelo. Ia o i ai se vaega taua lena ua le mafai ona mafai ona tali le telefoni. O lona uiga pe na o se voice le mea na sau i le queue. O le mea la e malie ai, o le mea la e le umi lava ona fai mai ua le mafai ona talk, ae fai mai loa, I ke text mai. Mea o la ua i le court. Le court. La ua maua, o le mea la ua maua. La ua maua. O le mea la lena o le tele ai la ua maua. La ua ave i le court. Ua ave i le court. La la i le court, Kevin. Ua ave se isi i le court. O le tulaga la ua i ai le tuga ia Petelo Lia ua ala le faatasi mai. Ia, o le mea la na maua ai, na fai mai ia te au ua le mafai ona tautala, ia ae ke ua koe meli mai faamolemole o ia la i le court. O ia le court. La tatou ai tasa se vave, se okay, se se te patu faatalofa i fasi vaega si le mafuta mai. Fai mai lea o le aka mai o hana. Ia pena Faatalofa atu ia Ohana Lavetiga, Lavetiga, ia Lala Matala, ia faatalofa atu ia vaega la Pauli Molisili, ia po o Molisili, ia Julia Julia Leapai, ia na faatalofa atu na mai thank you, ia vaega uma na na faatalofa atu le lesi mai si au alofa, si au alofa, ia Cecilia Gago Tigamala, ia aemaise foi le vaega uma na, ia se vaega uma na na mafuta mai, malo le vea atu, malo le mafuta mai, malo foi le ataata mai. Ioe. A o uli o le Aso Faraile, lea ua 20, 12 minute ua tea ai nei le tolu. Totonu o Aukilani, totonu o le nuu lenei o Otara. E la ka ka pese le masalo ua matua maua atu le toalua. Ia Petelo. Ia la la ua ave lo ko. So la la kango kango lima lua. Kango lima lua lo e toalua. Kua mai la kua kango lima lua e toalua ile. Sunga Petelo. Tai lava Tina and Huli malo lo tai mafta mai pena moana lam Sam sa talofa lava atu lo tai lava. Awa. Ia na se fo maria na suga na ia Sony Cap. Ia na o CD na lo i tonu o le CD le susuga ia King A. Ia na i ai le tatou pese na mai tago le malua. O le tulaga la lo i ai nei ia le susuga lea ia Tauiliili. La ua i le court nei i le taimi nei. Ia ona o le tulaga na i ai. Masalo lava ou te le iloa pe so po o se tasi na mafuta mai ananafi. A pe na mafuta mai ananafi, manatua o ananafi lea na matou lua atu ai. Le sa pese atu ai i. Masalo o se tasi na mafuta mai ananafi lea ua fua na ou vili atu i ai fai mai fua na ou vili atu fai mai e can't talk. Ae ke ua fai mai o la ua i le court. Ia lona uiga la. Kalu se o le tagata ua atu o le mafuta mai. Masalo la i court. O fai mai le pese ngai fai mai e tago lima lua. A o ke lologa e o tago lima lua le alii lea. Pe o la e lima i tua. Te faatalofa atu vaega Maria Manuo o Toe Tā, faafetai le mafuta mai e tula le le pai mai kuluga sa le mafo i lalo siva mai faafetai le tula le pai mafuta mai vaega ia la faasolosolo foi na fai malologa le afiafi. Ia a e fai foi o tā atu i se pese fai mai ia faatalofa atu ia Lala Matala lalo mai ia e se mea na taofia ai fua le lalo mai oe latou i na ia lea foi la amata mafai ma te lalo atu ia ona ua fai loa sina malolo. Mai te atu le pai mai malo lava galue ia olua le faafoeina o le tatou polokalame o lenei aso matou fia musika. God bless. Ia pena foi Ohana ia ma le vaega uma lava na ia a se vaku foi Hussein se faatalofa ifo pe nisi na silafia le vaega lea aua lava ne i maua oe pe mea ua maua ai pe te lolia. Aua Ia faatalofa atu ia Abigail o Abigail. Abigail la. O le mea lea le kusi. O le igoa o le agelu. O le agelu. E koe foi o Gabriel. Gabriel i sa. Na fai mai tago a i ai olua ae vaai o le lua ago. Ia ma le siva kikiga o se sivia a e siva mai malo lava le mafuta mai a sulu o le tala lelei a faga Tuiloma malo le au uso tiute alofa atu from Otahuhu Aukilani malo lava Otahuhu malo lava uso le mafuta mai o lala lala ga ma matala le mafuta mai a i vaega uma na tasi sau foi nga foto a a fo tonu a ia ma vaega uma na malo lava. Faafetai atu ia Sulu o le tala lelei faga Tuiloma. Malo le au uso kiuke aku from Otahuhu. Foi fai mai ia le mafuta mai ki Otahuhu. Ia matua ale talanoa foi lea i Otahuhu. Ia matua ia aua ne galu ia te oe le tatou fale taavale nei i Otahuhu. O le Sunset Auto Limited. Afai le te mafuta mai le taimi nei, manaia le tau tau sao atu le taimi nei. O ina i le 81 Uia Road Sulu o le tala lelei. O ina na i ai le tatou fale taavale na o le Sunset Auto Limited. I le lau kanga vaku le tatou address lea. O le mea ou te fiafia ai i fale taavale lea, o le le gata ina umi na tala, e aoga le tatou atunuu aemaise lava tatou le o le lotu le Aso Sa. Ia, Tala foi le Aso Sa. Toe tala foi le Aso Tofi. Ia, ia. Ma le isi lava mea ou te fiafia ai, o le lelei o se tamaloa le ese mai le tagata matua ese mai le faamaoni. Faamaoni. Ia, le fai molimau i Hussein. A o le mea la ou te fiafia ai, o le tulaga le e afe o tatou le lima vaivai, aua e leai se tatou lima vaivai foi ma tatou. Afai ua tele faalavelave o le tatou aiga i Samoa ma Niu Sila foi. E i ai la le finance lena i ina, e te alu atu lava apply. O le tulaga la le finance lea Hussein ma le faafofoga o le tatou atunuu, na o i latou lava e i ai latou criminal records. Ou te talitonu e leai ma se isi o le tatou atunuu e i ai lena tulaga criminal record i le taimi nei. A o se upa ia, leima, a o se upa ia le bad credit, ia po o le a le tele o lau aitalafu na i ai. Fai e fai. Fai e fai. Manatua la e te vili telefoni ia o le 09 276 0561, 09 276 0561, ia po o le 021 04 73 543, 021 04 73 543. Ia, e taua la i ai le tatou alaleo, e pau mai lau warrant of fitness, $10 na, 30 la ia lea. Ae afai la ke la koe fai le service a lau taavale ma isi mea, e fai fua ai lea le wheel alignment. Pe afai la ua i ai le warrant of fitness a latou ia, a, fai fua le wheel alignment. E se vaai atu le susuga ia Hussein, te faatalofa atu atunuu ma te fai Manaia toe, se i faamanino mai le tulaga le le fale taavale lea, le tulaga lea bad credit ma le, o le a le, le a le, le a le iaiga, o le a le, le a le, le a le, aua o lea e te saunoa mai o le tulaga foi lea criminal records. O lona uiga o lau saunoaga faapea, a faapea ke criminal records e le mafai ona fai sau. Ia, na to uma lava e criminal record. Ae a faapea bad credit, e mafai lava ona fai. Talia. O lona uiga o lena e finance. Leai, e le se finance, leaga e leai se interest. Leai se interest, ia. E 10 vaiaso la e aumai e togitogi ai. Togitogi ai. Mea, po o se mea a le Malo, fesoasoani ia latou le fai mai la le susuga le, fai mai le susuga le Pule, o ananafi sa i ai le Samoa. Ia, e fai mai le, pe 5 ea minute na fai ai le apply ae talia. Approve. E faapena foi ma se Filipino. Fai mai lea ia te au, e leai ma se faigata na fai lau apply, e oo foi ia, e se vagana ua i ai sau criminal record foi lele, faatoa le mafai la ia ona fai. Manaia tele tulaga lea aemaise lava ia tatou tagatanuu Samoa, e le faapea foi lele fai atu a mea ua e aoga foi lele e oo foi taua, e oo foi tatou uma lava, i foi e o ai ai, e o ai ai o le taua o lou alu ai o e mafai ona pau ai le faiga o lau taavale. Mea lena faapea na te lala latalata i o Otahuhu. Otahuhu na i ai le fale taavale lena. O le fale taavale lena na pei le fale taavale a le au Samoa foi lea e o uma i ai. O le manaia lena o tulaga na a faapea e te alu i ai, tau i ai o lea na e faalogologo mai luga o le live lea a le Loa live. Ia, o le a pau, le a pau le tau e fai lau pepa. $10. Ae 30 mea la e fai i le taimi nei. Ae faapea la e tali atu ai faapea. E 40 ae a pau o 30. 30. Pau $10. Ia, $10 lea ua off. Mai le ia pei o le tulaga lena. Ia, aemaise lava foi ia isi vaega uma, le service, full service, wheel alignment, o so se ituaiga vaega mea tau electrical foi lea. Ia, vaega uma lava na e te alu i ai. Pau lava le mea o e fai, fai ou faalogologo i luga o le radio lea station lea Samoa Radio Talaame, le Loa Pay. Ia, o le a mafai ona avatu e le pule ia te oe le pau e fai lau taavale. E gata i lena, ia ona fai lea o le isi aiaiga, pe pay atoa. Ia pe pay pay foi. Mai vaiaso nei pay pay ai. Ae e le mafai la ona faataunuuina le tulaga lea pe a faapea o oe na i ai ni au criminal record. Ae a faapea o nae, a faapea o nae e faaletonu foi le credit history. Ia e mafai ona fai lau taavale, e leai se mea e te popole ai. A o le alu atu lava fai, e fai lava, togitogi, tumai, o le lelei o le tagata, e ese le lelei o lea foi uso foi, auauna foi i galuega ia, mea fai tau taavale. Ia, fesoasoani lelei ia te au, aemaise lava tatou, fesoasoani ai Islands. Ina, tulaga nei, e le faapea o se fale faatau taavale, o le fale inisinia. Fale inisinia. E manatua ia tatou uma lava, aemaise tatou nei South Auckland, e tufa tatou uma le faaletonu o tatou sa i se taimi. O le taimi nei te faatalofa atu Alison Holland, ia pena foi Maria Manuo, Toe Tali, Mafatu Le Pai, ia pena foi ma Thomas. Thomas na le anu uto, le fai mai se kapese ngale please, le pulungi, le pulungi, le apu a le kou atunuu so, le mga lai lalo se tama, la whai mai loi. Ale o Hastings la i ai. Malo lava Thomas e galue. Ia, la o vaega la i leo mai mai Samoa e. Ia mai foi le faigaluega tau apu ia tatou. A o manga piki le apu. Ia oo foi lea le taimi le pulungi ai le apu foi O le. vaega ia le makugikungi nei apu. So le taumafai le a aua le fai maua ni. Tai lava. Faatalofa atu sa malo lava le mafuta mai. Ia ma le tamaitai na apikei o so te fai mai a lima lua e fusi mai loto e lua. Woohoo! E nisi na olive mai manako lua ia e gogo mai, e gofo ai le isi ke mo fefe. O tulaga nei tatou, e tatou mataala. Mataala. Mataala tele tatou. E le o se mea la a fai atu i mataala, ona i tago ai le pe control o le Facebook o si o toalua. Nei, o le mataala foi lele, ia, taumafai foi lele ia, ia trust, e i ai le trust o oe i lou toalua. Aua a fai ai le trust i le mea lena, ia, ke iloa, e tusa pe alu si ou toalua i fea. Ae talitonu si ou toalua na ke trust ina ia. E leai ma se mea e faia. Ae a fai foi lele e ke le trust ina, ia ma e alu foi suesue solo le Facebook. Mea la e, Ma e alu tavili foi po o fea la i ai. E le tulaga e oo i ai le tulaga na, ia, tusa lava pe leai se mea o faia e Hussein. E po, e le faataitaiga, e pe leai se mea o faia e Hussein, pe leai se mea o faia e au latou ia po o tasi foi. A lea la ua e fai mai faapea oi o la e fai e le vaega na. E la ave mea te lua pisa ma lua pisa ai lava i taimi uma lua pisa. Ia, e leai ma se mea o kupu. Ai ua lea na fiu ai si ou toalua ia oe, ua faapea, ah, ua ia ou le lava lava nei mea. A le pau la le mea e vesi, o le tulaga na. O le mea na lea te fai atu ai, ia trust, ia le trust. Pei ona trust mai e Hussein ia, ia trust foi ia mea uma faapena. A i le trust i le vaega, ia ke lo, le alofa si ou toalua ia te oe matua, tusa e ka'ilo foi le alofa o lo si ou toalua i le Atua. E tusa ma le alofa ia te oe. O le ngai ke trust ina. Na faatalofa atu ai ia le uso lena ia Futa Tui Malatu, na malo lava le tautua i lou susuga mai Long Beach, California. Oh, all the way from California. Malo lava uso, malo le mafuta mai. Ia o John Key Park na mafuta mai o Muelu o Kisene. Talofa from Christchurch, malo Kalaisikeike, mai Kalaisikeike. Ia ai o malulu ngā, ai o maluelue. Ai o maluelue ngā, o nei le maluelue ai malulu. E fai o le malulu, o le malulu. O John Key foi, tasi la o nephew, le mafuta mai na i Missouri foi. Kai lava John Key mafuta mai. Ia mai latou uma lava na mafuta mai. Faafetai lava, o le taimi nei, ia o la ka o, la ka o e kasta pese ia mo latou uma le mafuta. Faatalofa i le susuga ia Filipo Lewisati, la ka o e ka le pese a Filipo Lewisati. Leaga o le kama e pese faaleagaga, e ese lou fiafia i le pese faaleagaga Usaini. O le a le tulaga i lou olaga faaleagaga i le taimi nei Usaini? O le a le tulaga nei i lou soifua faaleagaga? A o le sao lako e sue mai le pese a susuga ia Filipo O le tulaga foi lea o le, o le, o le, o le ola faaleagaga leaga e tatau ona e, a, e tatau ona e alu e fai mea o lenei lalolagi. A, ia a la e tilotilo mai le toeaina o la e te tu i totonu. A, Ia, ia. Ia, o le, o le, mo le faafesili foi a lau susuga i le olaga faaleagaga, ia o le manaia lea le, le olaga faaleagaga lea. Ia. Oh, oh. E, e, le foi lava e, e, e i ai le taimi foi ua alu ai i tua i le isi taimi, ia a la e, e alu ai i tua, ia ae e, e ave le mafaufau leaga tatou na feola mai totonu o aiga foi i Samoa. A, e, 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 e ke alu i le aoga sa mea loa laitiiti e uma toeitiiti e fai lava lou toalua la e te alu i le aoga sa. A, aua e uma ona e aoga sa, e fai aoga sa, ala fai fai pese, fai tai pese, faifeau, a, mea tulaga faapena. Ia, tulaga foi lea ma le faafesili a lau susuga. Ia, o la foi lava e, e i ai foi lava loto leo ia i Aso Sa ma, ia, aua e le faapea foi lea toaga le lotu. E le faapea toaga le lotu mea faapea le oka, e ese le lelei, ese le sao ma le, a, e leai, e le o le tulaga lena. A o le olaga faaleagaga ia, ia, la foi lava e i ai le taimi e, e, e sau ai foi lava le fili foi lele e, e, ioe, e aapa mai lava ona limalua, ia ka Se i tali atu la le telefoni lea, se i tali atu le telefoni le tamaitai lea ua vili mai e pei ni alofaaga, ia ae afai e leai, ia e mafai ona fai atu se i toe toe mai ai i tua se i muku e vili atu i ai. Masalo ai se alofaaga po o se aso fanau foi le le kolosi mai le tamaitai lea. Ia a fiafia lava, ia a se i ka faailoa atu i ai nei te i ua tea i tamaitai o lea i luga o le laina. A fia faatalofa atu tamaitai lea o Agnes Sofeni, Agnes Sofeni. O lea i luga o le tatou alaleo, o lea Malo aku, o mai. Lea manuia faafetai, o lea i luga o le tatou alaleo, o lea fai atu le tatou tiute i le taimi nei i le drive time. Ia, ae, ia, masalo pe i se taimi o le tatou talanoa lea e tusa ai ma tulaga uma e pei ona i ai. A o lenei taimi, ia, a malo lava le galue ia te oe. O a mai, ua a mai i New Plymouth, Taunaki. Okay. Ia, okay. La mo toe slow e lau tala e pe ua e keke. Ua e kau keke lo moa po. O te pole fua le te luga le ala leo Agnes Ofeni, ia le mafuta mai. O te matai le mafuta mai nei Taunaki. O lea o fea ko lea okay Taunaki, o le maele la. Oi, ae a le tulaga i le malulu. O le fia lolo malulu nei. E le se sabili. Malo Agnes, malo foi le mafuta mai nei taimi o le polokalame. O e tagatagai atu i fafo o lou maota, o i ai ni aisa, leaga lea o matou nei, o ke atu i fafo o lou fale, ae i lou vai. Aisa? Ia le aisa. Pei o le tulaga na faamolemole Agnes. E tau silasila ai o i ai ni aisa o e tilotilo atu i ai. Le ni aisa nga o laau la e ku mai fafo. Pe loa siki fagu. Agnes, malo lava le galue. E a le tulaga sa i oe nei aso, sa e galue? Ioe. Ia se i fai mai sau tala i lau galuega. O a taimi e te amata ai, o a foi taimi e te manava ai. Oh my gosh! What for? Ia, leaga foi o lea e fia faafofoga atu ai matou ia e le faigaluega. Ia avea ma mea foi lele. Oh, ia. Ia mafai. Okay, ou te amata le afa le 3 ae manava le 1 i le aoauli. Se vaai e Usain le taimi e amata ai. O le taimi tonu lava le laka moe. Afa le 3 le vaveao. Ia le se vaai e usu e le tamaitai o Agnes. O le a le tulaga la i ai oe Agnes i le taimi e te ala i le taeao? O le a le ituaiga malulu na i ai i le taeao? Aua o lea e te moe lava i le taimi lena i inei i Niu Sila i Aukilani. Kua malulu a le pupulu i afu tangata. Alofa e. Ia Agnes, ia ona o le tele o tau fesili, se taimi o toe vili atu pe a uma le ma polokalame. Ia ae avatu nei avanoa e mo le alofaaga. Ia po o ai nisi na te fia alofa i ai. Ia ona tā atu loa se pese Samoa. O le a se pese Samoa na te fiafia lava e tā atu ma oe? Ah, se pese a Logo le Pule. Io, o ta Logo le Pule. Ia, ia, lea la sue atu se pese Usain, Usain, ia fai sau tala ia Agnes a le i ai lava noa e mo le alofaaga faamolemole. Ia, malo lava ia Agnes, ia ua faafetai foi lou alau kolosi mai luga o le ma polokalame, ia o lea foi e alu le ma live, ia ae avea foi lenei itula e a foi e faatalofa atu ia te oe foi, ia aemaise foi le tou pitonuu i ina i Taranaki, ia na e maua ua fai si malulu, malo le e amuia outou na e tou te faia ma tou tilotilo atu i aisa ma ia o matou nei i Aukilani, ia o lea matou te fia vaai lava mea tau o le aisa, ia atonu na tailo i ai po masalo na e aisa outou na e te pepelo mai. Anyway, ia avatu lenei avanoa foi e molemole ai alofaaga foi, ioe, i au uo aemaise foi o ou aiga uma lava i totonu o Niu Sila nei, ia ona faamatafe ai foi laia o le tatou talatalanoaga foi lenei aoauli. Ia, faatalofa atu uma i o aunty ma o uncle na i ina i Auckland. Ia ma lou o uso i nei New Plymouth, a mese i lou tamā faapelepele a. O a mai le toeaina Agnes. Le malosi uncle, le malosi ia. Ia, e ua lei, le la la, ia, e manuia foi le ia, ia lenei afiafi malologa, ia te fesootaiʻi se taimi o i luma. Ae alofa tele atu mo oe, ae gata ai foi lea, ia si outou aiga, ia si ou tautoga foi ma le fanau, pēlā foi ia toeaina ia Fa'i pe a feiloai atu ai, ae le gata foi le uso ma tuagane, ia ma outou uma lava na i ina. Ae faafetai lava Agnes, tatou feiloai se taimi o i luma, ae faatofa mo lenei taimi. Okay, fasoifua. Fasoifua. Fasoifua ia. Ena, tamaitai o Agnes Sofeni, ia na pei ona e faafofoga atu i ai, ia na saa mai ona alofaaga mai ina i New Plymouth Taranaki, ia le mea o lo o i ai le tele o faatoaga le mea lea o le moa. I le tele ai le moa, oh ka ka i ai le tiko, tiko chicken. O i le sau mai le moa, ale, ia o i le pusa o le toatele o latou le faigaluega le fale moa. Ia o ina le masalo ina e ola lelei ai le moa. Le moa. Lakau, lakau, faatalofa atu ia Prince True le mafuta mai. Ia lea ua faasao mai au o le tamaitai o Alison Holland. Fai mai e leaga lau faitau, o le sao o lana tala na fai mai. Ma oe Useina e gofo mai ngā, oe a le isi temoni. Fefe, ia sao komunga, e la faatoa faasao atu. Ma, Faletui Brown, pena foi Leota Fiapula, talofa uso, whangamu Savaii. Fefe, mafuka mai ka malo Savaii. Savaii, sorry. Malosi o le internet Savaii. Pena foi John Key Park, malo Uncle Ngango, faafetai lava John P. Le mafuta mai la ina i o i Missouri. Ia, o Feta Tui Manatu, le mafuta mai California, faafetai lava, malo lava tautua i Lusuga mai Long Beach, California. Muelu o Kisene, talofa from Christchurch. Ia, ui fai mai loka mai ka nise ko fasoifua. Ui fefe. Fefe ka mai ka iso le vave ke le alu atu. Ia Maloa Pei le mafuta mai Fatato'o, ia ma Epifania McFarlane, Fatato'o Pei lava Agnes Fakua'ala. Ui, e sa'o laga le manava le tasi. Laka kua ka pese suga Risati, fo'i mai loa ka aku pese Agnes Sofeni, leaga le ua ready mai se kama Risati. Risati, ave lalo, ale pese na e pei ona talanoa atu ai le susuga ia Hussein Faleagaga. A le ua fai mai le susuga ia Hussein Faleagaga, oi Hussein, o lana olaga faaleagaga lea e 50-50. E afa afa. E le 50-50. E 50-50. E 7-50. E pese lea fanua tumu i Taimane. Thank you. Fofoga malie na o le susuga na Filipo Risati, afai na fia maua sau CD faaleagaga. Oka le manaia pese. Faafetai foi le susuga Filipo Risati na i luga o le tatou Facebook Live. Le i luga o le tatou Facebook Live, te vaai atu i pena foi mai foi lana page na le Facebook, oka le manaia o pese faaleagaga. Pe pese lea na faafofoga mai nei, mai fanua e tumu i taimane, pe afai te talia Iesu. Talofa atu ia Ana Avauli Mas, manaomia lava Iesu e tamaitai leo Ana Avauli. O latou e mafuta mai. Ei Ana, manaomia lava ia Iesu. Ia, manaomia lava. Na foi Muelu o Kesene, se pese mo Crusade, walk i le kopulu. Ai, tu ia walk i faafia. Pulu ia, ia, o le igoa le pulu ia. E se mea tau. Se mea la E mai, se pese ma, ave se pese ma Crusader. Ia, ka ko pese la Agnes Sofeni, mai a paunga tai longa pule. E ma tau i foi ma le tātu foi ma Muelu o Kesene. Ui, talofa atu ia Serafina, Nancy Nono. Tai lava Serafina, mafuta mai, pena foi tā Pale and te Pro le ia tau, o le tuala, Senti Samu, Sina Kasi, mo Mako, please, o fea. Ana ele lau tango i type mai, po whea mena talofa mai, ia ma tango foi whailo mai, po whea mena te mafuta mai. Ua ka mawhanawhanga ele sunga Hussein. Manaia le, manaia le sau o le mailo le, ne pe ua kau mawhangawhanga mai lalo, o lalo vae i se tulou. Manaia le faiga o le mailo. Ioe, a faapea o na te maalili, mailo. A o une ia o le faamailo. E aua sina ave i ai se lava le tasi sipuni. Manaia le ia. Ioe, na tatou e vaiala i faamafanafana i le aoauli o le spray. Oka i a mea ali. Ia mea foi ua sau le matutua ia ua amata foi ona manifinifi pau. Tole ka mai kai o Senti Samu le mafuta mai Glendon Park i o Manurewa. Ui faafetai lava Sentu Samu ia matua le tatou fale taavale na ia matua toatele o tatou le mafuta mai nei Aukilani. E sau fiafia pe a toatele latou mafuta mai nei Niu Sila. Ia Aukilani lava ia ia o e fai la faaaoga le tautua lea le tatou Sensi Motor Limited. Ia pena foi ma le Click X mo tupe lafo i Samoa. A fai foi nei sau pisinisi ia tele lava no e faasalalau atu ai i luga o le tatou breakfast ma le morning show. Nga foi le tatou drive time show ia ma le afternoon show. Se tau taugofie. Matua au e alo gutu pea. Ia. Ui, ia, e le gata foi le afai foi o ona e se au mo ekalesia, afai foi e fia lauga, laugaina le afioga i le Atua i le Aso Toonai ma le Aso Sa, pe na foi ma po Aso Tofi. Lea foi mo le avanoa, ia, e te lauga ai e ma koe reach atu ai i toatele o isi tagata foi lele, isi, ia reach atu ai le upu a le Atua i latou ia e le o E mamao. Mamao. Ia aua e i le vaega foi lele, le vaega e mamao, e i le vaega latalata, e i ai ma le vaega e le mamao, matua leai lava. Matua leai lava ma se mea o i ai. Ae aoga foi lele le tautua lea a le tatou radio, le Samoa Radio ma le TV Talalasi, ia e maimoa ai foi le atunuu, ia o le a avatu ai foi lou ata i luga o le upega tafailagi, ia aemaise foi ia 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 aemaise foi na foi i le tautua na te tautua ai. Aemaise le upu a le Atua, ia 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 wasa ma auauna a le Atua ia mo le vakuga o le upu a le Atua ia oo atu, ia oo atu i mea i mea foi lele tafa e fa o le lalolagi. Ia matua o le lenei tatou polokalame le fai atu, o le fai atu i luga o le online. Ia e leai se isi e le oo atu i ai. A le a fai e le o mafuta ma le taimi nei, e mafai ona toe asiasi ane i ai, e mafai ona toe vaai atu. E manatua ia oo atu le upu a le Atua ia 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 mau ia ia masalo e i ai se isi o le a faalogo i lena taimi pe ui. O au lava lea e lauga mai ai le faifeau lea, ia ma sui ai loa i ina ma lona soifua. Ia nai lo le tau alu foi lele i le lotu foi lele pe a fai augata foi lele alu malolo a la ua faafofoga mai ai i ina ma faaolaina mai ai i ina ia ma suia. O le mea taua lava le sui o lona soifua. Sui. Ia pe te le sui foi ae aoga aua e e gau lava le sila i le fai. O le uiga o le upu foi lele, e aua e i ai le tagata e pei o le o le o le pei o le pau foi lele i tua o le pato. E ua a e sau la e te faalogo, faalogo, faalogo ma e faalogo. O le a gau ai lava ma lou loto. O le uiga o le upu e gau ai le sila i le fai. O le tulaga foi lele aua you know, e a faapea, e le faapea o tatou uma e, e tofa le tagata ia ma ona ia foi faalogona, aemaise le aua e le faapea o tatou polokalame ia, talatalanoa. E le faapea o ai se tonu ia maua. A o vaega foi e tatou te felafolafoai foi le manatu ma lagona foi lele i vaega faapena, atonu foi e se taua foi i nisi o nisi o latou o lo o le iloloa, ia ma nisi o latou o la e O la e tu i i, tu i i, ia ma nisi foi o vaega la foi ia e tau sue a, ae manaia tele le tautua lea a le tatou radio. Ia. Mo i latou nei, aemaise ia o le latou nei o lo o fofogaina le upu a le Atua. Mo le avanoa e mai nei, ia, fai foi se tulaga foi lele e avatu ai le upu, ia, e lako ai lea aso ma lea aso ma lea aso ma lea aso, ae faapea la mai, vaai le mea lea e tatau ona a ma ma ma, e le ka ia faalogo se se tagata faalogologo le foi sa e lokua. A o tulaga foi lele, e te te foi tulaga na e alu le lotu, e sa, e te te faalogo foi ka ikai ua fia ai se mea ai faaleagaga. Ia, malie. Ua fia ai se upu, ka le lava foi faalogologo i upu o lenei lalolagi ia ma. E i ai le taimi te faalogo atu ai, a e fia sui foi se faalogologo ia, fia ai se isi mea ai, fia ai se isi mea ai. E le faapea e le moa, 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 moa. O le mea, mix the steak, ioe. Mix ai ngā le i'a, ioe. Ka tulaga na, na pela te alu na le lotu. Me ngari ngo o loku la sa. E te me whanau e ka fi sui se upa. Ia, ala vea ku i mea ka ika foi lele. Ia te mie foi ia e ka ke lagona ai. I ka ka kangsala o te. Pe tulaga na. Malo, ia na matua le e o le mau ale sila fa. O te mea faatalofa atu ia Elena Feagaga o le mafuta ka mo ke piri koe ngau. Me ua fiu le sila le ngau le fai. Talofa atu ia Elena sa Ngau le fai sila. Talofa atu ia Elena, Elena Feagaga o le mafuta mai nai i nai Vatia i nai American Samoa. Ia pena foi fatai mai le Serafina Nancy Nonu mai. Thank Mister for invite. Ia pena foi a Rare Rosia. Malo tautua. E matamata le o Senti Samu. Ia a fe mai i nai Eva mai nai Glendon Park i nai Manveua. E nofoaga o te maulelei. Ia, na, tai lau. Alo la kula ka ia mai latou uma e mafuta mai a fai mai ke le suga ia fata to pei lava Agnes o ia ngā bo uma fai tau atu men tulaga na. Epifania McFarlane, tai lau mafuta mai Epifania. Ia pena foi ma sivanga. Tamle, ka ko ka pese te mai Agnes. Ia. Le ngata lea ia o Senti, ia na mafuta mai o ia pese lea le ka kwa kemi ngi. Le van fia pese vaega. A fai mai lo tu atu lo latou ti. Fai latou pese. Ba mo tai le pule. Ba foi ka mai e ku mai lunga. O fai le sina malulu fa mole. Bayside Faulalo, talofa, good evening from Las Vegas. Tai lo mafuta mai Bayside. Ata fefe le manaia o nā pese so le matua ka 100 seine pese le fai mai e ese nai ata ia ma e koe see mai luma. A le manaia ia pese lea ma koe o sela ia a ia e i tagata foi ia e tā loa le faili Usaini. E mea foi lo faafiaga foi. A mese ai tatou ia e faalefite le tatou. Sivasiva sesela ia aga faasaga kuluga le faili fai mai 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 faili mai. Ai ka faili. Mai e pe faili pe i fai ai la ku ia. Wa le wa wa le fa fai mai ai siva. E siva. A le vanga ka mai. Le vanga ka tu loa wa lava wa le la va la to. A taimi nei ia a le vatu ia Usain ia a se fatalofa atu Selfina se nonu malo pito tamasi'i kukula i luga. Woohoo! Ia uma loa tu loa i luga le susuga ia Usain. Marcus Folau, ia pena foi tā Pale and Te Ia Usain te whaomai foi ia tā latou uma ia amaka koe lalo ia amaka koe ia Senti anga i luga faamolemole Usain. Ia na, te faatalofa atu ai a Senti Samu, na mākou lea i Glenbar, ia na, na foi faatalofa atu ai o Arorai Losia, na mai malo tautua, malo lava le mafuta mai a Lena Feagago, mafuta mai se Serafina Nansen Nonu, ia mafuta mai. Thanks Mr for invite, ui, le aga no invite, Burnside Faulalo ngā foi siva siva mai, ioe, ia makoki ia, le suaga nei. Ioe, e faafiafia le tatou atunuu, ia aemaise foi Tapale and Teproa le le Tuala, na ma ia le pese le siva, ia ua siva aku i le lua pese, ia malo lava, Marcus Folau, ia, Serafina foi faatalofa atu ai. Malo lava ia te outou, malo foi le mafuta mai i lenei taimi o le aoauli lea ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 4. Mai lava Usain mo le lauina foi o suafa o latou na, ia faafetai lava le mafuta mai Uliana Malaeimi, malo soifua, Serafina na ua pei a Marcus Folau, ma vaega uma lava na, a uma uma na e oo mai, ia. Ia, a manatua afai o na e te mafuta mai nei Aukilani, ia afai o na e na e le faafofogaina lou ao, ia au molimau lava le susuga Petelo Lia. A pei ona tou silasila mai ananafi, sa fai atu Petelo Lia i le au lelei o le kamakiki, a ina ua uma ona faafofoga Beautiful pineapple, ai. Ia na fesili lea po o ai na faafofogaina le ao o le susuga Petelo Lia. Ia o le susuga ia Usain. Sa otiina le ia le ulu foi o le susuga Petelo Lia i le aso la ae manatua na sau le aso gasoli. Oka oka ai le tio foi faimoa ia tatou e teuteu lou laumua a. Sau oka oka ai ia. Ai le taimi na omai oki le ulu ananafi. Sau lea nofo sui. Fai se kamakiki ia Ua ave ese se tausaga. Drop mai a le 50 la. Koe decrease le mea. 55 la sa i ai. Sau a 35. Ia, ko le tulaga lena na ou taumafai ai foi e ina ia le ao o le uso ia Petelo Ua laga ua vaai atu lava foi lele ua tau mature case. Ia la ua tago foi lele leaga e i ai lau api. A uma ona oti le ulu, ia ona tonu tusi lea faapea ua aveese isi 5 tausaga. Ona ua decrease lalo ua e toe laitiiti. Pei o le tulaga lena a faapea o lena e te faafofoga mai, a faapea e leai se latalata mai i i, o lalo atu o le ofisa faasalalau. I le tuatusi lea o le le a foi le tuatusi? 212, 212 Preston Road. 212 Preston Road. Ia, i nei Otara. Ia, e, o le fale atu luna e fai ona e susu mai e faafofoga lou ao, pe a faapea, ioe, taugofie, $10, $15, ioe, $10 e latou nei matutua. Ia, e sau foi ia takalakalagoa, fai se kakala, ioe, e faafofoga lava lou ao, a pei o le tulaga lena. Ioe, so o se ituaiga sikaili e sikaili, aumai le fagaga, ioe, so o se ituaiga sikaili e sikaili, ia sikaili faafaifeau, faatagata matua, ia, faatamalaitiiti, ia, pei o le uiga lena o lau tala. A faapea e te sau e 50 ae manao e oti faa 20 i lou ulu, ioe, ia e mafai lava ona toe aveese isi tausaga na. Ia pei o le tulaga lena o lau tala. Ia, numera na e te valaau mai ai pe a faapea e i ai ni faamatalaga foi lea. 0800 432 101, 0800 432 101. Ia, numera na e te valaau mai ai foi lele pe a faapea o e fia maua nisi malamalamaaga, ia, ma nisi vaega na te pisinisi o le freight. Ia, a faapea o na e fia lafo sau vaega foi lele i Samoa, ia, mafai ona e valaau mai ia te au, i le numera na. Valaau mai i le 0800 432 101. Ia, ma nisi faamatalaga e te maua ai, a faapea o na e te, ioe, mafai ona e fesoasoani. Ia, faapena foi ona tatou galulue ai. Ia, ua lava tama fanau, e le o faapea o e sau e alu se inki, e alu se, ioe, e sau foi ia, e sau, ia, ioe, talanoa fai se kaipiki, ia, faauma ai le kakala foi lele. A o le tulaga lena, numera 0800 432 101, ia, ma isi vaega uma, pe a e fia maua se fesoasoani, te iloa pe a e valaau mai, ioe. Masalo ana i nei se finance nonu ia ana le Australia. Ia a Ashley, Ashley puipuia mai sau oti lo ulu i. Ashley puipuia mai ia vaega ia pena foi senti ia mana latou mo lava na o mafuta mai. Leo fai mai Iuliana Malae Malae imi e look 21. Anafi. Se o le Iuliana. Se look vai la mea ua tupu. Le ua look le ua e fai fai au mea le ua look 21 ai. Le la ua maua ai. Le la ua Na la ua ave i le court. Le la ua maua. Le la ua le sau ai faaauau lana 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 tautua lenei aso a. Ia manatua e tusa ai pe le sau ia ia le i le susuga ia Dodie, a le la saunoa mai le susuga ia Hussein i se tatou tala malie. Ia tele titi a le fa a masalo e i sau tala malie na fia faailoa atu. A ia ta atu foi le isi pese foi lele. O le mea lena lea sa fai le susuga tau i le anafi, o le tala malie. Masalo na i fai se tala malie. E tala malie o i ai. Mafaufau, mafaufau. Ngā tau whaanoanoa. Mafaufau sau tala malie. A talofa atu ia Foga Papa. Ia o le tamaitai lea o Foga Papa. Ia o le fan lava lea Tauiliili. Ma fan lea number one Tauiliili. Na whalewhenga talofa. Aua ne i galo ia te outou le foa ia ma le tamaitai ia Ese e mafuta mai pe a ta le itula e 5 nei i le afiafi nei. E uma taua le 5 a, o te ki. Uma taua ia, kusi pua ka kai. Lea la ma uma 5 leaga ua tuai ona amata. Ia, a lea la sauni mai le susuga ia Hussein, ia mo se tatou tala malie na. Mafaufau Hussein, masalo e tele foi o tala malie le susuga ia Hussein. A o le taimi nei, la ka ka ta pese lea, o le pese lea, ta atu mo i latou uma le mafuta mai, le faatoa mafuta mai sa tele faatoese. Malo lava tautua atunuu, alofa atu Samoa o lo o mau i o tako, ua fiafia, o tako le mafuta mai latou. Sa tele o tele o le mafuta mai, ia, malulu lava latou i o. A, ia, mai latou ona mafuta mai luga i le tatou YouTube channel, le mafai faagaloina i luga i le YouTube channel, pena foi le Simple Radio app, pena foi ma le tatou website o le www.loabaytvradionews.com. Monica Lefao, faafetai lava le mafuta mai. Taimi nei, le pese ni ma le susuga ia King 8. Ia manatua e, ua alu. Fai mai la ua alu le tamaitai o Serafina, la ua drive. Oh. Ia le manaia o le tama lea drive. Ia, ia. Ia, drive safe, Serafina. Fai mai la ka au tafa le isi one, le Tonga. Le masani la o whaakasi. Oh, ia, ia. Talofa atu ia Sione. Whaamalo mai ia Monica. Talofa atu ia Monica Lefao, faafetai le mafuta mai. Talofa atu mai te fofoga i pāpā tu sao lelei ma ke poko. Ma ke poko kele ia na o se ia o le fan lava lea. Ai le maua la tau le ili ila ma Australia le ia tamaitai lea ai ese le tagata lea na maua ai. Oh, se ka kai lima i tua. Ia, King ei, ma le pese lea. Mai e mo latou uma lava na mafuta mai Mataafa Fono LMS, join mai, faafetai lava mafuta mai. E na tae foi ma le susuga ia Aiava ma Silia na olo mafuta mai, e pena foi Monica, e Mauliano, e ma Puccio, talofa lava faafetai le mafuta mai. E ma Sione nei au kafa o le tamaitai o Serafina. Talofa atu ia Puccio, faafetai lava mafuta mai, talofa lava faiva. Talofa foi le susuga ia Jess Neueli Penueta le mafuta malo TJ Gaming i Cambodia. 15 minute te itula 10, very hot, 39 degree. Masani. Ia la, faatalofa foi ia Jessina Welepenueta mai Kama, special Oski please. Ia ma te Uliana Malaini mea umaga from Brisbane. Malaysia no sa'i malo tautua uso. Ia pena foi Serafina fa malo KP. Monica Lefau ma oe la i o aukafa. Uhu! Malo lava. Matua, matua Sione le autafa o Serafina. Pai o whakasi ala o whenga le. E matua foi vaega. Io ai loa atu po ala o mea la. O le kala mo ko ai a. Oko ka le na pese matagofie ma le suga na ia Big le no Biggie Brother o suga ia King A. CD na nei tonu le pese lea lei foi tonu isi le pese suga na ia Shorty Cap nei le tango 52. Ia pese na sa ta atu mo le tumatana se fina Nancy Nonu na luga le auala pena foi ma latou uma lava na sa lau atu Monica le fao malo lava TJ. O oe le best. Oi, le po a po oi ia a fe mai. O ai si pepi TJ. Woohoo! Matua i lo le ia o Monica le fao. Ia la la ua fesili mai po ai si pepi le au tafa. Ia se ia vaku ia le pepi se tau atu i ai po ai. Ia po ai ia wale fesili mai. Baby kako. Baby kako. Baby kako. Me latou uma le silafia. Ah, ia baby baby kako ia o Hussein Leti. Ah, ia ia ai a faapea ioe faatalofa mai a kako. Ioe. Nofo lele manaia tatou te talatalanoa ma tatou webvai. Ah, ina malo lava a faapea na e te pea na ue malaga i lau taavale. Ah, vai lelei. Ioe. Vai nge ki oe e oso kunga ka kale taavale. Vai vai le fale taavale na ka ua ko kia sa o i pea faapea. Ah, ia na malo lava faamalosi lenei aso. Ioe. Kiki a pogisa le aso. Ah, kiki a magaia le aso. Ia ua magaia le aso a lea ua ah, ua amata foi ona alu atu le malamalama ia ah. Ia ua ua se vaega ngā masalo se vaega ngā ngā ua e amaka. Ah. Te faatalofa atu i latou na ua i luga o le auala na ua manava mai galuega malo lava le galue ia te outou o latou foi na ua atu faigaluega e le faigofie le soifuaga e le gata i le foi lea o nai fanau na sa o te piki mai oi nai matua na sa o te piki mai nai fanau i aoga malo lava le faamalosi tulaga ia ua foi ua se vagana lava Amerika na o taeao pei lava malolo e aoga Amerika leaga o le tuaga o Iuni o le umi e pe 3 masina e pe fia ia. Ah. Pei o le tuaga lea e tau o le summer summer break a. Ia na sa na tonu a na O le summer break foi lea malolo ia aoga e fai si umi. Ah, pe 3 masina e malolo. 3 masina. Ah. Alofa faafetai mai tamaitai o Selfina mai thank for beautiful spink. Oi o le song, o le faasaa mai o le song. Ah, mai tamaitai Monica KP oso le mea. Ia le ua atu. Ia, tu sei, o le ua ku te me tatou talamalie. Masalo ua maua se tatou talamalie. O lea ua alu atu nei o ke kagoa koe a. A lea pei e le i e le o fiki mai o. Masalo laga lea e le fiki o ka kope ngi o lima. Ia ua le fiki mai le masini. Ia masalo foi ua ai ua malulu foi kia le masini. Ia pe tulaga nga a omi atu le P ae oso mai le C. A omi atu le A ae oso mai le P. Ia o le pe tulaga na. A lea ua taumafai atu au. Omi omi atu le masini nei. E fiki mai le kamania lea a lea ke fai ai masalo na sauni mai le susuga. Ia le tama faufau. Mister mo se tala malie foi. Ia aua foi ia le drive time show. Se vaega na fia ku e ke le fia ku e ai le si ai le si e le si tala malie. Fo ma faamatala atu lau tala malie o le laughing laughing laughing. Ia ma le ma le ma le tulaga na le ma le talking talking. Ia le atu faamatala le tala malie lea masalo e le malie. Ia ai ke iloa ai taumafai pe pe ka faamalie atu pe a. O le i nai Samoa sa i ai le a foi le tamaloa ia ma lona atalii. Ia a le atalii la lea ia e alu lava le atalii le ia aua o le tamaloa lea ia so o se tamaloa e se faitaine o le tamaloa i Samoa lona. Ia o le matua e se i foi latou i ina masalo ia toatele latou e se le faitaine i Samoa. Iloa uma la e tamaloa le ia teine uma. Iloa uma. Ia? Ave tamaloa. Ia ave tamaloa i totonu o le nuu lea. Na te iloa uma teine. Ae ke ua ola ifo lona atalii. Ua pei ua whakaikai foi. Whakaikai foi e ia le alii lea. Tusa lava ma lona tama. Ia, So o le moa supe, le moa supe. Ia. Ia alu la ta, ia, so se kaimi ala e alu le kamakiki le po. E sa ua fai mai ia, fai mai ia, ia foi ia. Matua e le, o le whanau, o le ia whanau foi ia, ale fine lea i mai tamaloa, mai le o tamaloa, ale ua, ai lo le tamaloa manongi o fafine. Sa lo longa kali. Mai lo tamaloa, mai lo lima so songi mai ko lima, ia, mai, ia, songi tamaloa mai. O le aiga la le, ia, iloa le tamaloa le aiga lea mai. Le aiga o Sione la i o, le fafine nga le lagakama le nga lua, le sa lua Eva. Matua iloa le manongi o lima, Ke iloa le manongi, ia, o le isi aso nga, whaka makiki. Sa o le le ka ka longa kama, la foi sa efa ma le kama Sieni. Koe o fo respond, koe alu fo kamakiki. Koe sau fo, sau fo i ma ma koe i matua a Eva ia e ulima. E pe pa'i foi le ulu o le teine. E pe pa'i foi lona tino. Koe sau foi, koe sau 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 sau, mai lo lima, mai lo lima sau. Ia mai foi lima o le kamakiki. Koe inga mai koe inga. O le aiga la le o. O ai foi le ingoa o le fine, o la le ingoa o le fine o Lika. Kamalika le lua e vangei. Ia mai kamakiki. Sa o li dad. E o le isi aso na walu kamakiki. Lisi po na walu. O le isi kengi e maua. O le isi kengi. Ae sau loa le kamakiki la e ku solofanua foi lele la e ku ai. Alu loa le kamakiki pa'i e solofanua. Alu loa milimili pa ku laku solofanua ma le sui laku solofanua. Ae leai se kengi. Fai mai loa le sau loa sau loa le kamakiki. Ma sau le kamakiki mai le tamaloa. Sau sau sau. Sau mai loa sau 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 okay. Sau loa koe mai. Koe ko le ua le ua o le solofanua le magogi le sau. Magogi le ua le ua pa le kamakiki e pa'i longa lima solofanua le sui. Sau ua fai mai so koe. Feel koe ma fau ua ko sui. Ua le o se kangaka le mea na o se mai. O hai la le aiga lea. Mai ma koe. O fea ai e le aiga fou lea. Ko ese le lo whalongo i. E magogi le. Oi la le aiga. Ka oi ka ma kwa le iloa e atiko iga. Le magogi le sa mai ka mai kiki longa lima. O ka le waka iloa. Ia o le ko magogi le magogi le fou le. Mai oi la le aiga lea. Sa aiga fou le aiga lea ka kongu. Sa aiga fou. Vai ai, ko ngā mea ngā ma kamusi. Ia o ke lo pe akai se silinga kala. Ai sa lui. Ia, a foi ngā wai mea ngā mo ma kamusi. Ia, na, tele sa o ngā ngoi. A mea o ke akai. O le fai mai o se koe inga, fai mai. Se aiga fou lea o le kakomu. O fea se aiga fou lea. Ua makai le aiga aiga fou o le nuu. Ua iloa uma le koiga ia fafine uma ma ugali. Ai ke ua aku lo kango lima se fongo mai. O fea i le fale o le aiga lea. Fesilisili le koiga. Oi. La kau. Ia fatalo fai fai vaega le mafuta mai se. Aiga na sa solofanua. Tulou faafofoga le atunuu. Faatalofa atu ia Ega, pe faatalofa atu ia Monica Gafe mai seki ia ke bife kala pepelo. O le o le kau seki mai style o sei. Malaimi, ia, malo le pesto, ia, faaleleiga, faalelei aiga le sao, ia, ma, ma, masaloa Tauaniko, mafata mai, Coretti Sofeni, malo lava, ma, ma lei Ann Siale, ona sai, fai mai, ae lo, ae le o keu, KP, oi, sorry. No, le vaega la KP, sorry, mo le kago se. Kago kwa ring solo fungua la kwa, ngala kago ai, a kago a, vai vai e. Talofa atu ia Mailei Siale ona sai, malo KP, malo foi oi. Na foi fofoga i pa, fofoga i papa. Number one fan ia le susuga Tauiliili. Ia, e ka ue le ngā o ngango po. Faatalofa atu fofoga, fofoga, fofoga papa. Ia, ia, ia agai i foi Tauiliili ua leva ona use pese mo fofoga papa. Leva. Ia foi ua leva ona seki o se pese. E le kemi ke oso tu sa pese. Ke oso ko se pese. E oso atu Usain. Ila ka ma ma Usain, le kele ka ko pese i lunga karaoke. Ia, ma ku mai, na kau ai mai a. A ma susu e te Usain ko ki ole sfai upu e me te ole sfai upu. Ah. Talofa atu Siniva Tafelesua pena foi faaleleiga o aiga masalo taua Niko, fatai le mafuta mai Juliana Malae Emi mai malo pesto. Pena foi Monica Lefao mai KP fai kala pesto. Sefina Natanonu, ia fatai lava ia mai latou uma la mafuta mai. Koe Sofeni. Te mea sa ko kasika pese. E le foi faatali mai ta pese manaia lava lea ia la ka ku ia sunga ya sive. Sunga ya sive ma pese na fai mai. Poloka, o loka o fatu. E faalogo ma le pese na sive. Mai si mai pese pese na. Se al taimi nei, faapea na te malaga i lau taavale. Ia. Ioe, vaai faalelei luma o le taavale gage ki ua so ale se taavale na se. O le mea foi e aua ki gaugau kele foi ia. Ioe, ka ko ki o uma i luma le what. A faapea gau faakuai le mea galuega. Ioe, ia koa lava ko koa, ioe, lava papale, ioe, toa pea le silasila. Aua ke soga gaugau. Ai pese nei. Alu aku le pese nei ki magaia e lue lue lo vai, e vage ki o magosi lue lue lo vai vai pengisini. O so eso ale se taavale nei. E foi mai ia ona uiina atu lea o faamatala atu po o le a se tulaga e i ai foi ia ia le faamoemoe o le susuga sive o taeao le faatoa fai faamoemoe sive i ina i Sydney Australia mo i latou uma na mafuta mai i Sydney aua ne i galo le koneseti a le tamalo sive mai Gaualesi i le aso a taeao. malie na o le susuga lena ia Siva Vaigavaalesi ma le pese na fai mai e matua loka lou fatu aemaise a outou ia e maua e fai a toe maua faafia e toe fai a a manatua tatou ia o le taimi e maua ai a ia e te i a ua oka oka e nei mea e fai a ou te le iloa ia Hussein a ia o KP lea i luga o le luga o le kaamu i se taimi e iloa lelei atu e ia mea tagata la e fai mea la e tookuli tookuli savali tookuli foi savali. E te malamalama le upu lea le loka. Ah. Ia. E lau susuga Mr. Gago, o le a sao le uiga o le upu lea ua loka, ua loka lou fatu. Ah. Ia ma matua le susuga ia Sive ia la tusi pese ia masalo o le loka o le fatu ma se mea foi le matua le koe kala atu lou fatu ia oe. Po o se tamaitai foi po o se alii. Le toe faaluaina. Le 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 loka loka lou fatu matua e tuuavanoa. Ah. Tatou ia tuuavanoa. Ah. Le maua ia toe faamagalo. Toe maua toe faamagalo. Aemaise lava mea foi mea foi lea o le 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 agasala lea ua maua faamagalo. A o le mea la e sau ai le pese lea i susuga ia Sive, fai mai, fai, faalogologo Matua le pese pese a le alii o Sive. La e fai. Leva sorry. La e fai. Leva say sorry a la e fai. Ia. Fai, o sala fai mai, o susuga la e fai ana i le pese, luga o le tamaitai lea e tupu ai le mea. Ua loka lona fatu. Inga le koe se avanoa. Ah. Fai. Ia ua uma, ua leai se mea e fai, ua uma, ua uma taua. Ia, o le fautuaga foi lena ia tatou uma lava. Ia, i ai lava taimi foi lele e onosai. Ia, pei ona i ai Samoa i aso la. Ia, e, pe alu lava le tamaloa i fea, alu i fea, alu i fea. Ah. Ia, a la e nofo lava si, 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 si tinā. Ah. Ah, i Samoa. E ona alu atu lea o fai le isi nofotane na le matou aiga. Aua e, e, e keli foi si nofotane lea Hussein ia Mio foi o lou nephew lea. Fai atu le isi nofotane lea, nofotane lea. Se o ke pole fua i le tama latou ia la e alu i o, alu i i, alu i o, ae foi mai ia oe. E ke o fai mai se teine ma tagi mai. Ua leva ona feoki lou makua ma faia le mea na. Ua leva ona feoki lakou. O le taimi nei, a na fia alu a oe, ua alu foi au ia. Sao lelei, ah. Manaia tele le tulaga lena. Ah. O ituaiga mea na ua a fai atu, a fai tasi faalua ua lava. Ah. Ae a fai atu ua malie ua fai ai. Ah, o le mea lena e maua. A fai atu la i ai, a faapea ua maua faalua oe, ioe. Lava. Ah. Ia le mea lena a koe maua nei koe maua, a la e fai ia. E leai nisi mea ua faapea le figa e sao la le tala o le figa lau ah. Ua leva ona oti ka fai. Ua leva ona oti e lou matua na sa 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 fai le mea na ah e alu lava sau ah fai. Taimi nei. Sole, sole, ah. Ae fai koe ke faapea me foi ma lona ke mai alu. Alu. Ke foi au e ka kau ila inga. Ka kau ila inga inga. Sao lelei lava Hussein i le tulaga lea o le mea lena lea ua i ai i le taimi nei. Ia, e, ia, ua leva ona maliliu lou matua na sa faia lena mea i la aso, i le nofo ai lava. Ia, ae sa i ai foi lou au tinā. Aua po o a uiga o lou tama sa fai i la aso, ae sa nofo lava si lou matua. Ia, ia lea la na, a tulaga lea, ia le manatua la, la sa nofo lava. A o le taimi la nei, i le soifuaga lea tatou te i ai i le taimi nei, ua leai la. A na fia alu ese atu foi lou matua ia, tu foi alu ia. A. Fai foi, fai foi le lotu. A, ioe, ma ma tulaga lena, ia. Mea nga e le o koe, e le o koe, ai a tama nga i taimi hei. Na, e o kile nga le koe maua le taimi nei, le koe sfaro ro maua le tama nga. A le kau sui aku le pese lea, le manaia le pese lea, pese Tonga le kula koe ka aku. O le pese a tamaitai lea, ka o le igoa o le tamaitai lea o Serafina. Serafina. O le, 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 le manao mai le tamaitai se pese Tonga, a, e le o tau, e le o le pese lea taua e igoa, a. Ae faatalofa ifo lau susuga a i Sa te faatalofa atu ifo ia Serafina Nansen Nonu na e mai ai a o lua faa faafiga ma o lua ia nga ia malie ai e le i maua nga o keiki ia mo faavalu a faatele. Ia ma le liiga a faatalofa atu ia Fab a Gavale ia na e ataata mai na Serafina ia nga ma Serafina sorry nga sau ia Serafina all the way down. Serafina Serafina all the way. Le manao mai Serafina se pese a Tonga a. Ia pe na faatalofa atu ia Sefa Paulo a le iloa po o lo susuga a. Nga lo su. Pe a le li. E manatua Ia na ia ka ilo ia i i i le li lea o Mr. Ngango ia o au ia. E e se mea. Kau koia, kau koia. E fe kau fe fe le tautino o le tagata o Hussein. A le molimau KP. Ia la kau la kau ka le pese la manatua le ia. Ui, oi, o lau kala malie o lou matua ma lana puaa. Ua le iloa alu le tinā ave i le fai. Fai pe. E sue ai o a le puaa. O sa po lelei ia lenei mea fai karaoke. Manatua e manaia le aumai foi lele. O le a le mea e faaiu i ai le mea lenei? O ke le tina manatua o le poa a tina e fai mai. E fe faiga tagata ni o tāpale e te pro le ituala. I o ange o kou whaikau ifo i ai. I fe talofa atu Cecilia, tai lava Cecilia ma Serafina. So ia le pesto. Ia mai latou uma lava na. So la ko la ka ko le pese lea, pese Tonga. Ia na foi mai loa la ia lea. I loa la sauni atu le ma pese. Ka ko la su ta pese. Aua ne pese. E uma loa, ma usu atu loa le ma pese lea la seki kai pei lava pese o le susuga ia Tauliili. Ia. Leaga la e faamalulu atu ua le mafai ona toe sau Tauliili. O la koe mo malisi mese anei ia. Ia. Mai lava loka. Ia, masalo la faatoa tala mai le Aso Gafua. Ia, masalo e faamalulu atu foi ia, ia na foi e le iloa po o le a le umi. E le iloa po o le a le umi aua e tu pea le faamasinoga. Ia, la ua a, le tulaga lena, ia, masalo ua o la e lima i tua ae le o lima i luma. Ia la ua fai atu e le tagata, ia, a lea ua iu ana fai. A, le tatou o, pese lea Hulita. Liam Sky. E pese lea Hulita, ia, pei uma ko lau tuu Sione. Woohoo! Lau tuu Sione, lau tuu Sione, lau alu Sione. Le sa o ma te o Serafina. Ia, la pese le sa ta ta me ta vale. Hulita! Ta atu ma te o Serafina. Na te leo ta pale ante poro le tuala. Fei panga vae, pena foi ma me la to uma lava mafuta mai. Tai lava mafuta mai lunga o le tatou Samoa TV Talasi, Samoa Radio Talave. I luga o le penga tafailagi lea o le www.lopettvradionews.com. Faatalofa atu foi ia Pele Tuiloma Lautusi, malo galue boys, faafetai lava Pele le mafuta mai. So please don't forget, but remember. I won't leave you. Ah, honey, I love you forever. Yes, baby. E ui na lea foi ua na maua au iā oe. O lau o le gold nei taimi nei. E te lolia lea. Ane ko ngā o pe. E mai lea ia le sisi e le pelaku ko alaku pe ka 12 le po. A lenga ko e rock le ka 12 le ao. Only one for you. Toe loto moe manatu. Si o fani mato o famaya o famaya ia te Ifo. Please don't forget, but remember. I won't live, I'll live. Oh, honey, I love you forever. Oh, honey, I love you forever. Oh, honey, I love you forever. Ena o le suga ia o le tasi o le pese lau loa Tonga ia o foi le ia o foi le magalo tau le suafa le suga le ia Pone pole. Pone pole pone pole o fai foi langi fo longo suso le pese la ulita me tai ulita ke le fisi me mai tai fa le ainga masaloa tau niko o le le ngo sia pese fa ngau loto uhu ngau alona loto Ngau sia fa. Na bata mai tai ko so fini me awal fo sia pese me awani pese ta awal pese ai alo ka ko le o le mana ia lava le poka ai fo le ngoa ta pale le mai ta pale ente pora le tuala fa mai o la kala mali o lo makua malana pua wale loa alu tina wale loa alu tina ave i le fai fai pele ai pele su ai su ai o le pua al tina su ai o le pua al tina o le pua fai atu tina no sau su e la pua wale loa fai mai fai pele wale lei le akoko o le pele le akoko pele o le pele o le o le o le pele fi o le fi fi tina o le o le pele o le pele e fi fi tina amana tua o le poa le poa al tina e fai mai fai fai pele e paua o e laki o la poa la e alu e whanau fai atu le tina o le poa la poa aka ka malo fai atu le tina e ke aka o le a o ke ika me pe aka o le ke e pe fai le si le ina sa alu foi e suela na moa la ko suela na moa ia pe o e fam tal tal na Poa moa. Nga pa ko poa moa ai mo nga ma pa moa. Ai nga ko nga ko suela na moa Ai mo nga nga poa. E fai mai le le li le o le mlau moa o lau moa le ai e lisi ainga o fai aku le le o lau moa le moa vao fai mai le ai o le li ia a le me tau ta mo mo mai tau ka mo mo me le moa vao o le tau mai o le moa le ngai kele ko ngā moa ia o taimi nei ia le la ka o e ka pese le la la usu atu ma pese ma pese la usu atu ia o le pese foi ua leva foi ona la ipi ko le tulaga la usu ka se manuele le to te so ma hota mai ia o se fai lava wa ma tu fa pese vai ngai ia na tau ili o fai nei ile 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 ma i ka mala ko ia ma ile fa pe ku ma mai na foi tamaiti o le oi e ko fa manatu atu lava fa fianga le sunga ya siva nga wa le sile fai ina i la stona ina so ta yao o le aso 23 Iuni e ia na i Condo Condo Park Club 178 i L Bridge Road, Bankstown. O la to uma lava nai sini. Nai sini. O la so taeao le o nei. Nai fai le fafiaga siva siva valesi ia na lai ma le susuga ia Filipo Leolai. La ua na e toalua ia na ai la to mana mafuta mai nai Sydney, Australia. Aua ne i galo fiaga le susuga ia Siva i Valesi i nai Condo Park Club. 178 i nai Eldridge Road, Bankstown i nai Sydney, Australia. Taimi nei, akau. E le mapese manaia lava le la ma atu ta atu ia karaoke ka pese. Pe a susuga Petero e la tele mawhai se mea. A so so tua langa whai singa whai singa malosi te lo mai. Lo sau, lo sau, lo sau. Ia la ka pe ska me sau lo i ia le sau. Makamanga. Sau. Te ki runga le leo. Koe maka, la koe maka, la koe maka. Mo e E la koe maka ka pese. This light is the kind of light that never shown on me. There's a way. Everybody say to do each and every little thing, but what does his bring if I ain't got you? I ain't got you, baby. You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. In my mind, in my mind, see your face again. I know my friend of mine, we're going to be so blind. I'm blind, so very blind. I'm a man. Can't you see what I am? I live and pray for you. What good does it do if I ain't got you? I ain't got you, baby. You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Woo! Oh yeah! You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody, to love somebody. You don't know, woo, to love somebody the way I love you. You don't know, you don't know to love somebody, love somebody. You don't know. Oh, love somebody, to love somebody the way I love you. Oi au, oi au, oi. Ia na, pese na, ia masalo, uma fulota pese ai, o te vai atu loa, ai, faasolosolo i whanau le manisi, ia, masalo matua le fiafia, la bala tau. Nei, le utula mai 35 minute ona tale le utula 5, e tale 5 i ona faamuta foi le isi tautua mo le tatou atunuu i lenei afiafi malulu. Faatalofa atu ia Aumua Makafi, pena foi fale aiga Masaloa Tauaniko, ia pena foi le susuga i Nuvea Faamatu, e vave ai e kau ai le leitio a kākou. Oia, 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 oia. E la tulaga nei, kua oki alu si ufoga ali. Oi, whainga ka malo tu vea. Ah, Serafina Nancy Nonu, e sao e foliga mai o le fale tonu, i ona o le tulaga lea e uma ifo le pese, e ua leai ma nisi a. Ia, pena foi ia Jesse Neueli Penuete ka fefe ua matua in love al TJ. Ia, tai lau makutua. Temi nei, e la ka kasta pese le si tau vai, foi ta pese le na uso nei. Ia, e sao e le susuga e Nuvea, Nuvea faamana faamatu. E vave e kau ai tatou leitio. Saloka mai se tatou pese manaia lava lea ia mai le susuga lea ia o le a se pese manaia susuga mea ia saloka mai se tatou pese manaia lava mai le susuga lea ia a Picky Brother. Matua le susuga ia Picky Brother lo e lana CD. Nei, kau ke mai se pese le Punia Lavaa. E le pese Punia Lavaa manaia lo faalogo mai o tata atu i le isi aso. Kilo pe fia. Lana numera lea i le tatou Punia Lavaa manaia pese slow lea i ai. E mai ana le se noa oe. Ia, numera tasi, lea tonu a alu aku loa tatou Punia Lavaa, e se o fiafia pese lea Susei. Taatu mo Aumua Makafi, ai mo lua Mr. Gape foi o Jesse, ia ma le susuga ia Faalei, a tamaitai ia Fale Aiga. Pena foi Jesse Neueli Penueta ka mai se pese a Oski, oi, e se uma ka aku pese a Oski. Ia ma le susuga ia Nuvea Faamatu. Pese lea. Ma le pune lavaa. Manaia ia o le pese le pune lavaa. O le afe pese na pune la vaa ma latou pese na afe me ana lese no oe ia ou te le iloa. Ese le manaia o lea pese ia lea na ta atu ia fefe le manaia. Matua na ua sau nei tolu CD. O nei foi le fai fafiaga a le pune la vaa ina le Aurata. Ia ia masalo pe ai se avanoa ua oso atu i ai molimau foi ia faafiaga le masalo ai oso atu i masalo ai oso le mea le faasa. Manaia tele tulaga lea aemaise aemaise o le pulega vaa leva tele ona faaitiiti mai lava o faalogologo ia lea ua ua matua foi le soifua. O lea talafou lava le soifua o le pulega vaa. Manaia tele, manaia tele tulaga lea, manaia le pese. Talofa atu ia Faleaiga Masaloa Tauaniko, faafetai, faafetai, faafetai ia te oulua. Oka, oka, ua kui malosi lava ka ika. Po le a le pese a. Na foi Thomas ai Nutio, malo le uso, ia lea ua magava, malo le matua le vaega le le pulugia tatou i mea o apu, i nā history. Nu vea whamatu, ia le mafuta mai, ia tasi lea o sekulaki ia tatou. O le health safety officer, i nā le aoga lea James Cook. Ia, e tele lava ina seasea maua ia i tonu ona o le uso o ia vaai e tamaiti aoga. E pei lava ua tele ana ia vaai e fai aoga. Fai aoga tamaitai. Ia ua pule le alii le aoga. Ia ua ia, e maua atu ala i totonu o le ofisa ma. La ia manatua tele foi tamaiti leaga na i ina i James Cook. E o atu latou vaavaai fai aoga. Aemaise lava fai aoga foi i Light. Ia lea la e tu lelei ai lava le susuga lea Nuvea. Pule i ngā so nei oo mai se tamaitiiti ia te ua fasia se tamaitiiti. Ae fai mai kai lua malulu, saki o lua alofa atu lua susuga i le alii pule faapea le fetalaiga ia Lemuega. Ia. Kai. Tai lava Nuvea. Nuvea foi le afiafi. Ia o lea e fai mai Nuvea e pei foliga mai o la e ita mai. Koe aka, e ita ata. Ina pe e se mea o la e le o fatia ai. Sa la ita le maua o ia. E pe la e aka foi le pe foi le ka faalili foi le pe le kea i ai. Se le kea. Le Ia ma le tamaitai la lea o Aumua Makafi. Tamaitai ia lea ua tele foi ina lauloa foi mo ati fanga. Ia sa Aumua Makafi. Ia, fai mai hai ai mo ulua Mr. Gago, tai lava Aumua. Tai lava. Nei Tai lava na Aumua. Australia tamaitai o Aumua. Tele ati fanga, matua ati tele ati fanga le sau nei le a le soa ma le meli. E le tele atu sau tamaitai lea o le lelei o le actor tamaitai. E foi le mativa. Mativa le alofa. Ia le la foi siakanga le se vangalo kau le siatanga i tamaitai lea. O le mativa le alofa ma le mativa masaesai. Le mativa le alofa la ngana i. A mativa masaesai le ia ia. Le KP. Ma le susuga ia Nuvea mai vave ai kau ai le kio ia kou ia Malo lava Nu. Tai lava. Taimi nei, ia, lea ua vaavaai atu tatou taimi nei ua toe 16 minute ona ta lea o le itula e 5, ae toe faamanatu atu lava. Ia, faafetai atu ia Diane Souvenir Fole Nicole mai hai Mr. Gago, malo tautua ia te oulua, manuia galuega o le aso, faafetai lava. Pēlā foi Serafina ma Tony Lilo, faalofa le lua vaa se lua, faafetai lava. Faalofa. O e fai mai o la e alofa mai faiaoga ia oulua. Wow! Mai mai le. Kai. Kai. Ia, ia, ia. Kai le pula pule lea. Ia, matua pa fai foi ia o le susuga lea ale faiaoga, ia, ae ia ae mea ou te lelei ai, o le sefe o faiaoga. E manatua e nofo le Saogalemu. Aemaise lava taimi lea ua o ai tamaiti i fafo. Ua leai se tamaiti i totonu. Ae sau loa foi, manatua o se tamaiti e toe omai i totonu foi lele, pe a na o faiaoga. O i ina loa la e nofo ai loa i ina ia le susuga ia ma le faiaoga. Sa talanoa foi i le i le CD lea le Pule a Lava. Le ia aua lea foi ia aua lea e le i maua ia ia Tumua ia ia le uso nei a e le i maua. Ma lona uiga la gagā i totonu i o mea fai. Ia. Ma o tamaiti ia la ka talanoa lea i le pese foi le isi vaega lea Pule a Lava. Aua o le teine lea. I Vani ia. Ia. Ne o le hekioga matou temiga ua ua kolisi sau loa le tele ia ua ma foi na avele ia le galulue combine. O le o le malosiaga. Ia, e le maita'i lea le pese. Lea pese mani. Mani o ko ma foi wa kinga karinga lea taimi. Pese. Ia. Ia tonu la aoga ia wa sa usu foi le to ina leo lale ia le vi e matua aoga na taimi. Form 6. Na kama po avele po A kolisi o kolisi sa aoga ia au isi kamiki lau li'i sa aoga i le aoga lea le fifi. Ia te o ma loa i ia i aoga ia foi lea ua lua combine. Ia ma tama senga la ma ma vani ia. O le hekiola la ma foi kimi la. Combine na luka iki ia. Luka iki. Na ngai vasiga na vasiga. Ma senga le ma si ma si la io ka ngia le ki. Oh spesi. Ia ua hekiola la ma. Ngai le combine. Combine. Ia fai foi fai ngau mara kolisi. Ngau mara kolisi. Ia ia ua sau loa mai combine. Ia. Pe fela ia. Ko le wa me na ia ro le ele mo. Ia uma tu alu o i combine. Combine. Ia. E fai foi e ke o combine na ko. Fai ke o fale poi. Ia a o le winga lo tala. Ka ringi ale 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 ai o manga foi usu fi. Fale le a o ma me penga. Ko li o le kiminga le kong le lo. E se le manaia foi le tilotilo atu o lea lava e ese mai lava le tamaitai. A. Foi e ua se fai mo se ngai o huanga sa ngai le fifi mo. Ia, o le tulaga lea, ia o le ua taleni lea, ia o le aiga atoa, o le susuga ia Lale Peteru, ia o le tusiga o Pese, ma le Pese foi. Ia o le faletua ia Vini, ia o le leo o ka le manaia o lona siufofoga. Ia ma le uso la ia toalua Punia Lavaa ia ma Nanai. Ia o alii e ese le malolosi o la leo foi, e ese le powerful. Ia ma le tamaitai la lea pei ona e na e molimau. Ia lelei tele lava le mafutaga ma le tamaitai. Lelei tele. Manatua la i ina le campaign o tauga e tasi lava tausaga le mafuta ai. Tausaga. Ia. Ia. Ae o le uiga o lau tala o le hekeu. A, ni sa foi le hekeu. O le hekeu hele poe. A. Ia. O taavale a a si a si tuafafine foi lea. Ia, ka ke lifi mai ai o e lifi mai kai a. Ia ua o loma foi taavale foi. A. A matua leva. Anai a lea foi a ua o le tani lea le aiga. A. Le foi talatalanoa ai foi ia. La, se fia fa ma mafutaga ma si. Mai ka. Le ua fai lona aiga nofo ma le South Africa. Nofo ma le sina Kenya o Ia, tulaga nei. Ia, le fai mai le susuga ia Nuvea. Me o fai fua kangaka la ko. Faafetai lava Nuvea Fuamatu le mafuta mai. Ia, e i le tatou susu lea ke vaai le fai nei. Ia lei, o le susu o le susuga ia Nuvea ua uma. A le faamoemoe la le puna va le fai nei ina le Orator. Ia ke iloa pe se taimi a, se taimi ta oso ta i vai vai. Nei foi na tulaga. Ia ua o le ua fai mai le susuga Nuvea head boy le kama nga KP. O ina fai mai head boy. Ia head boy sa le le head boy o le tamaitai sa head boy ai o tou i ngā campaign. A Nuvea sa head boy a matou. O sin jo langa ia foi taimi. Lea la ia lea la ua sau ai lea ua head boy nei la ina i tamaitai ina i foi ina faiaoga. Sa Nuvea mafuta mai. Na mafuta mai ia Ita a Ita lea Asiata. Talofa lau afioga Fuamatu. Ave ia Ita le faatalofa e Fuamatu le faatalofa mai taua. Pena foi Ita ha ha aka Ita. Logo malo talofa lava ia olua. E le mafai anga ka mai se viiga le fale apunga se i faauma atu ai galuega. E utu le mai 10 minute ona taga lea o le itula e 5. Tai lava le mafuta mai ia ta 5 ona faamuta foi le isi tautua mo le tatou atunuu. Ae maua le galo le faatasi mai le tamaitai le afioga ia Toleafoa pena foi ia Ese Foleni. Aua foi le la tautua le tatou atunuu mai le 5 ea po o le 6 e amata ai i se pai isi taimi po o le 10. Ua nei mafuta mai isi vaega na o le malie isi vaega na. Se fai mai lau afioga, ia o lea lava faatalofa solo vaega. Faafetai le mafuta mai vaega uma le mafuta mai. A o le taimi nei, se o lau ke ka mai le oski. A ma le oski. Ma le oski. A ma le oski lea, ia ona foi mai loa la ia lea, ia faamakafi loa. Ia le tatou polokalame, e le pese le oski le fiafia tele toatele. Le fai mai le pese lea le oski so lau ka mai o fea ea o ia ai sau, sau i, sau. Fai sa tau, fai fai koe whakaalofa i whalau sunga se so lau koe. Na te whaatalofa atu ia ia Ita Asiata, Pauliko, na mea loto i fua i lua afioga loto lai mai le foe, malo foi i le faatasi mai. Ia te whakaalofa foi i susuga Nuvea Fuamatu. Ia a oso foi e poe le keimi. Ia masalo la la e faasao mai e lau se Nuvea. Malo lava uso, malo le mafuta mai ia logo malo, talofa lava ia olua. Ia Tony Lilo, e mafai ona ka mai le viiga le ia a e le vi, o se viiga ka lea foi fia faafofoga mai ia Tony Tony Lilo. Ia. Faafetai lava Ia latou uma lava na, malo lava e toatolu mafuta mai ia ngā foi uma amata foi ona tuutaula foi i tiute ma galuega o le aso i feau ma galuega aemaise foi totonu foi le faigaluega. Ia faapea uma lenei aso o ngā ki ngofungofo ai ki le aka e le uma le aso ia la me koe faanoanoa ai. Tai lava ita Asiata le mafuta mai, mo le faatalofa, ia pena foi ma Nuvea, a oso foi ai le poe. Ia leaga o Nuvea, le le luga lau tala. O Nuvea le ave soo ai oe i luma o le head boy, talanoa i ai, o le sifi o le aga. Dangerous le Dangerous, dangerous ia. Nga le talanoa ia le head boy ma le prefect ma le faiaoga. O le a mea la a fai ai matua leaga. Ia le ua lelei ia, ko se lelei o le tagata. Tai lava Nuvea le mafuta mai. Ia e ma a la ta atu pese le mo latou uma ai se tamaitai, ua galo tali ngo se tamaitai na fai mai. Au te pole Tony Lilo, i se kausu au se vi o fale apunga. Ia uma loa ia ona ta atu la ia le e mataualuga atu ai le tatou polokalame. Faafetai lava le mafuta mai. Aua! Le tauola. Ko e au foi le fāgoka. Ia, e leai se mea ko ke au uma i mea uma na. O te pole pe a whai te reo au le taimi nei. E ia taimi e te au i ai. O mea ke ue pau. A le au, a le au. Pau mea i lalo e ngau. malie na le Oski Band e pei ona molimau mai ai ia si tamaitai na lea na molimau mai ananei la. Oka oka ia ona faatalofa mo le toe faafetai lava le susuga i le le ia le afioga ia Nuuvea Fuamatu i le pule afioga Fuamatu ia na le mafuta mai pena foi Timothy ia Ita Asiata Valiko ia a ia na foi nofo ia matua o le vaitaimi nei ua nofo na e faanoanoa ma faanono manu o ia ia ona foi e tapuai lava le malaga foi a le tofa ia Asiata Valiko Samoa tusa foi ma le promoting foi ma le faamoemoe foi aua foi le ni faamoemoe foi lele aua i nei Niu Sila ma le promoting foi nisi o alo o le tatou atunuu. Alofa atu ita asiasi mai ia me ke ita asiata asiasi mai i tatou ofisa. Ma manaia foi le silasila mai o le afio i le Asiata i Samoa la e tilotilo mai. Ia mafuta atu sana Ta mai le fai ma manaia. Ale se right ia vili mai piki mai i le tatou breakfast ma le morning show ma le afternoon. Ai aua le faanoanoa. Ioe. E se ki faanoanoa i fua. Tagi e fua ma kele Laua loka le faku. Ioe. Ia, MJ Vaitagalofa mai malo se fua manuia lau afioga KP fakaalofa le afioga ia o lo o maua mai lou suafa ia le afioga ia ia Leulumoega i fai mai ia Leulumoega ia po le afioga ia Hussein ia le mate faatasi atu tautuaina o le tatou atunuu e Nuvea Fuamatu mai vai se uso o Toni o lea maua ia auga auga tuna vi'i o Faleapuna ia maua ia auga vi'i o lo e o lo ke atu luga i fio ka ku le YouTube le se vi'i o se Faleapunga o sa ia ai faamalulu atu le susuga ia Toni e leai ma se vi'i lava Faleapunga o vaai atu i ai. Na o le pau le vi'i lea ko ia o Jumping River. Jumping River. Matua foi. Ngala punga le vaitafe. Matua foi tatou lea ngala kuka malo foi le faa-Samoa e oo atu i nai solosolo mai. What's this? Mai handkerchief. Handkerchief. Solosolo. Faasolosolo atu ai le iga i Faleapuna. Ia fai mai loa fai atu loa, ai Faleapuna, fai mai, fiu ka malo mafaufau po o le a le nuu o le a fai mai Faleapuna, fai mai loa, Jumping River. Mo le Faleapuna foi le, oi le Jumping House. Oh. Jumping House. Ia faasolosolo atu ai. Mai lalo. Ia ma ko Faleapunga, Falepunga. Fa ia o le faasamoa faapalagiga. Ia oo atu loa i o i Falefa. Fai mai loa laia. O fea mai four houses. Falefa. Ia te oo atu loa i Falevao. O i ina la na matua faaletonu ua le iloa si kama pe faafefea ona faa-Samoa Falevao. Papalagi Falevao. Fai mai loa la ia lea. It's a house of houses. Hey. Falevao. Ia, fa fa Sela. E kang ta kang faapea le House of Goose. O le House of Houses. O le House of Houses. Sarah Tovale Fuimaona faauma mai loa ia vi'i o Fagaloa faamolemole. Ia lea la pea seki e faauma atu ia le vi'i o Fagaloa pe a malie mai ai le tamaitai ia ui fale ua faatoa fiafia ita. Vi'i o Fagavai Fagaloa ma le vaa Fonoti lavea atu ai ma Faleapuna. Ia na te le iloa la pe sao. Na latou Alu atu tei tumua, ia ua ku ahi la ua mai le ua tulai mo tatou na wale tulai lima. Ua faamuta ai foi ma se tautua mo le tatou atunuu mo le tuai le faafetai e latou uma su sei. Le lava ia su sei na fai ma sui o maua e momoli atu lana faafetai ia i latou uma na mafuta mai i luga o le Samoa TV Tala Samoa Tala Ave i luga o le tatou website o le www.luapeitvradionews.com pēlā foi ma le tatou Simple Radio app e kau e download ia ngai kau nei le Samoa Radio Tala Ave ne faafofoga mai foi la i le ina ia pēlā foi ma luga o le Facebook Live ma luga o le YouTube channel. Usei, la la e sue mai le tatou pese lea o le vii o Fagaloa ia e taualuga atu ai ta ia se kalusia ia si kalusia ia ae malie ai le loto o si tamai o Toni. Toni, faamalulu atu le la ka aku pesega ona ua le maua lau pese ia ae se taimi ona matua sue faalelei la ia lea faamolemole lava lou please. Ia, malo faafetai i lau susuga Mr. Gamu. Ia, a fai lenei itula e momoli atu ai le faamalo, momoli atu ai foi le faafetai foi i le tatou atunuu. A pei ona i ai foi se mafutaga foi i se taimi, ia, e nai itula foi, ia, o le taumafai lava e logologo puealii foi le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia, i nai polokalame foi sui fefiloi, ia, aua lava le, ioe, faanofo filemu ai o o Lower Sforelli. Ia, atonu foi le mafaufau, ia, o lea foi ua taunuu le siui foi o le o le ma polokalame foi lenei afiafi, ia, e fai ai au ma sui foi o maua nei, ia, momoli atu ai le agaga faafetai, ioe, momoli atu ai le faamalo ia i latou uma na ua manava latou na galuega i latou na sa na foi faatoa o e amata, ia, malo lava, momoli le faamalo ia te outou, malo lava le tautua. atunuu, ioe. Ia, aua e le alu foi, ia, o le a mafai foi ona le faataunuuina fuafuaga a le aiga. Na faafetai atu foi i le taliaina foi o se ma tautua faale atoatoa, ioe, e i ai foi taimi e le maua se atoatoa. Ia, o uiga lava o le polokalame, ioe, o le taumafai foi lea, ioe, sina mea ata, ioe, sina mea malie foi, ia, aua foi le faanofo filemu ai o le Aso Faraile ia. A o lenei itula e momoli atu le faamalo ma le faafetai ia te outou uma na, i latou uma i luga o le Facebook, latou uma na outou mafuta mai, ia malo faafetai ia te outou. Faafetai lava le mafuta mai ia maua, ia lea foi ua maea foi ua faamuta foi se ma tautua i lenei itula. Ia le gata foi lea, ia o le vaega o lenei lalolagi na e mafuta mai Australia, Amerika, ioe, Samoa, ioe, a so o se vaega o ni o Kilani nei ia ma Niu Sila atoa. Ia, faamalo lava ia te outou. Faafetai lava i le taliaina o se ma tautua foi i lou maota ma lou laoa. Ioe, ia afai foi o le a foi se tala ua paopapa, ia o le a foi se leo foi o maua nei ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia Samoa e matua atu i ina. Ioe, e poto lava le tautai ae sese le taimi sese ai. Ia o lena ae momoli atu le faamalo, momoli atu le faafetai ia aua foi le tau faatasi mai ai maua lenei aso. A faapea sa e aka lenei aso, ia faafetai lava ia te outou le ataata mai. Ae faapea sa e faanoanoa, se ki ofo ia ki oe pe e faanoanoa le ua le ua alu lenei aso matou e atu. Ae a faapea la na e faanoanoa, ia malie lou finagalo. Aua foi ke taeao foi ka koe feloai. I mean, sorry. Taeao foi lea e so atu le susuga ia Mita Gago, ia, e faauma atu ai foi se faamatalaga. Ana, manuia tele lava ia fuafuaga o totoe o le afiafi, ia faapena foi lavasiga foi o le poana nei. Ia ma galuega foi o na e faafeagai ma outou lena faatoa amata. Ia, God bless you all. Ia, toe feloai foi se taimi o i luma. Ia, faafetai lava na ua leai se isi upu e toe faasilia. Ia, saunoa loa le moega, ia, na ua le toe se mea e toe faasilia. A manatua taeao le tatou breakfast ma tatou morning show. Ia, o le mea pito sili ona faailoa atu, ia, o lea ua taunuu mai le afioga ia Toleafoa. Woohoo! Latou uma lava ia la mafuta mai, e le gata i le tautua le tatou tatou alaleo. O lea ua faatasi mai le afioga ia Toleafoa, ia lea la uma le maua live le alu atu. Ia na sau loa lea o le afioga ia Toleafoa e mafai atu le la live ma le tamaitai ia Ese Foleni mai i San Jose, California. Ia ma e mafuta mai loa i ai. Faafetai lava nuu vea fuamatu mai ua kaliga fia faalogo le uku. Pupu o le tautala i lenei afiafi. Alofa atu le moega. Alu sao i le fale. Wuhuu! Pena foi tamaitai ai fua King Snake Magele. Ia, tole kua ia, ia malo mo kau kua lenei aso. Taimi nei, manuia tele lenei afiafi. Ia, na ua avea lava le moega fai ma sui foi o au nei. Tatou feiloai i le aso taeao, ia pe a pei alofa le Atua ia aulia atu lo outou soifua ma se ola vaivai. O le taimi nei, ma faamavae atu i le pese lea. O le vaa o Fonoti, ia, Faleapuga, na lavea uma ia tatou ina, masalo le a le, le afaina le finagalo o le tamaitai, le susuga ia Toni. Malfa Band ma le latou CD Volume 6, o lo o i ai le pese na mauga fa o lou igoa, ia, le gata i lea o le vaa o Fonoti. Tatou faafetai lava la Monica le mafuta mai. Ia, ua uma le tatou polokalame. Afioga Telefo ua faatasi mai. Ia, i le lana live, ia mo le vaivaga ma sau ale sorry. Ia, tausala manaia. Pe a ta le itula e fia. I le la soo atu. E manuia tele afiafi. Fakasoifua. Ai. lua peso.